saibálla hát lagér. Kolojin Hozorote Yakub alaihissalatu wassalam, Hozorote Yakub alaihissalatu wassalam, Hozorot Ishak alaihissalatu wassalamor fua. Hozorot Ishak óilde Hozorot Ibrahim alaihissalatu wassalamor fua. Hozorot Ishakor mar nam accíl de Bibi Sarra. Hozorot Ismail loi, Hozorot Ishak loi diniran babu uggwá, ma duwá, hátaito bái. Ki bái de bái? Zibáre ar ek cóbdor maze hátaito bái buli hoó. Please subscribe MS Arakan YouTube channel and hit the bell icon. Hozorot Ishakor fua Yakub. Hozorot Yakub óilde Misirot dake keram sór nobi. Ibáttun sairgwá bibi accíl, hoówa bibi de bái? Sairgwá bibi, ere bútore duwá cúndor boin. Hé zomanar maze ek nekar maze, ekkán wahedor maze dui boinor ek nekar maze zama goron nan jayez accíl, ar ottór maze jayez nai. Mosola buzí faijjó né? Hozorot Yakub alaihissalatu wassalamottún duwá bibi, duwá cúndor boin. Ar duwá badi, sairó zonottún mili zuli 12wá morotfua óiye. Hoówa morotfua de? 12wá morotfua. Héçe 12wá morotfuar maze dhoóñr futar nam accíl Yahuda. Ki nam de? Yahuda. Héçe bútore bekkúnottu cóñço fuar nam accíl Boniyamin. Héçe bútore tará ek mar boitta duwá bái, Yusuf edde Boniyamin. Hozorot Yusuf alaihissalatu wassalam uggwá Hozorot Yakubottú uggwá fua accíl. Jalalat tafsiror maze leké de, en buzí faribá duniyar maze Allar zate pake cúndor duniyare cúndor ore 10 borat gorí baade duniyare ek borat diye, Hozorot Yusufore ek borat diye. Keén cúndor lage buzó bái. Aró zodi nobi ókkole zokor gore fossati, sune por suaga, sune por suaga, zokor gore fossati, bilding gór bainné, sairó banda banai dóile hondilla cúndor laibo, laibo né de? Laibo né cúndor? Cúndor óile nobi óile bacce óile hondilla gom laibo, hondilla cúndor laibo. Hozorot Yusuf alaihissalatu wassalam nobi yó cúndor, bacca yó, keén bari óibo de? Hozorot Yakub alaihissalatu wassalamottún nizor fuain bekkún ek dhákottún, Hozorot Yusuf ek dhákottún, endilla ador accíl. Ador bekkúnottú aró beci, zettór maze Hozorot Yusufore gorer. Boniyaminore bad diyaró 10 bái bóle mocuwarar maze bogi goi. Ó báiyain, hámai anile añára anir, ziyarot gile añára zai. Duk dap bekkún añára gorí, bodda bodda dhuáñla, añára bekkún ek jomat. Añárar babottún ador goille añára gora foitto de, Yusufore ador beci gore. Hóde babe Yusufor adorottún firi no aibo. Hóde ekkán ham gora foribo, Yusufore no óile mari fela foribo, no óile honó ekkán gator maze félai diya foribo. Hone hóde bái? Báinde hóde. Endilla mocuwara goródde ottór maze Allar zate pake Kuranor maze formar. Ahsanul Qasas buli hoi, kissá ókkolor bútore bála cúndor kissá buli hoi, Allaye cúndor hoile hondilla cúndor óibo? Añí nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, añí tuáñr uore ekkán bekkúnottú cúndor kissá nazil gorí. Yar agottún tuñí kissá yián no fúno, aziya fúni lo. Ki kissá? إذ قال يوسف لأبيه يا أبت. Tuñí ottór gótonare yad goró, ottór mamalaganore yad goró. Zettór maze Hozorot Yusufe nizor bacponi zomanat babore hoódde, يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر. Ó baf, aijja mui gúm giyóm de, 11 asmanor tara tanot de bile more sóida goródde de homor. Hare hoódde be hoó. Buzón na mane betta gore ine de. Yusuf alaihissalatu wassalame nizor babore hoó boyan gorédde. Ettór maze babe hoódde, قال يا أبت، قال يا بني, ó mor hoilla turar fut, لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا. Ó fut, tor kissare tui tor báiyaindóre boyan no goris. Ettór maze tor báiyainde tolla todbir ókkol goribo. Cóitan insanor fúañti fúañti táke, إن الشيطان جاثم على قلب بني آدم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الشيطان جاثم على قلب بني آدم. إذا ذكر الله نسي وإذا غفل وسوس. Please subscribe MS Arakan YouTube channel and hit the bell icon. Maincóre sini dóre, roge roge dúre, maincé zeéñtte Allar zikir gore, cóitane eri di zagói, noóile waswasa de. Cóitane ducmone Allah de bani Adam. دکھاتی ہے وہی راہِ جہنم، سدا مغرور دغا سے، وہی پھراتا ہے راہِ خدا سے۔ Ó bút, tui tor kissare tor bái no bái no goris, goille hotá tolla tor badi cúru goribo, todbir goribo. Gura fua, gura fuaindóre, onekkán hotá mana goille bec dóre, goró de. Kiyá? Gura táte akol komzur tákile tolla. Hozorot Yusuf alaihissalatu wassalam bafor hotá fore giyé de, endóre kissá beyan gorí di bilaiye, ar din gúm giyé, kuwab ekkán deké. Ki deké de? Zolor mazé bóle tara bein bekkún bóle ciyare giyé, kuwabot deké. 11 báiyor átor mazé 11 uwá laçi, Hozorot Yusufor átor mazé uggwá laçi. Hozorot Yusufor laçi uwá dola, 11 báiyor laçi bóle hala. 11 uwá hala laçiye dola laçire Hozorot Yusufor ibáre sóida gorí der. Buzó faijjó né dola kuwab kuwá? Yusuf alaihissalamor kuwab beyan gorí di. Zulahár gán hoiyé né ze kuwab? Hono kuwabor tabir hoiyé né? No hoó, no hoiyé. 11 uwá hala laçiye uggwá dola laçire sóida gorér. Ar ekdin raite kuwabot deké de, Hozorot Yusufor átor mazé uggwá laçi, 11 uwá báiyor átor mazé 11 uwá laçi. Fallar mazé 11 ekta ottún Hozorot Yusufor laçi ekta ottún. Hozorot Yusufor laçi bóle boro giyói, báiyaindor laçi bóle batol giyói. E kuwab zettór mazé bafore boyan gorér, saile fore ke háte uinne. Cóitanne báiyaindor báiyaindor hanor mazé diyé goi. Diyé mottor báiyain bekkúne miti ot boi giyói, ehón keén goittám? E fua ibar mamala de beçar dazar, bafe fua iba eri no dibo, ehón mamala keén goille óibo? Bekkún adda de Yusuf alaihissalamore kotol goille beci behétor óibo. Dóla óre ekká fusól aiccí, Yahúdare de kotol goille gom no óibo. Óte loi zai baade añára bekkúne uggwá murga tolla de Yusufore félai diyum boi, bafottú dur ói zaiboi, borottú soba gorí gom ói zaiyum boi. Báiyaindor mocuwara fas ói giyói, ho bái ói giyói mocuwara ói? 10 báiye. Bonyaminore no fúna, ziba Yusufor mar boitta asé, Bonyaminore no fúna. Mocuwara gorí baade bafor dháke aiyóre de, ó baf, tottú ki óiye de, tui añárar Yusufore bañti keno dos? Diti bóle añárar bañti zolot zaito, hoto gom lage zolot mazé. Añárattún góror mazé bái uggwá roi giyé de. Añárar bafottú endilla ador, añárattú hondilla ador óibo, férot badi cúru óiye. Ó baf, tui añárar Yusufore bañti keno dos? Diti bóle añárar bañti keno zaito, cíyari góror mazé, cíyari goitte zaito. Hozorote Yakub alaihissalatu wassalamore edin ratiya kuwabot der, ki deké de? Kuwab der de. Zominor mazé fusár soler. Manúic bekkún zominor mazé dósi zargói, goli zargói. Hozorote Yakub alaihissalam Yusufolla dua di gorér. Ettór mazé san lami bóle asmanottú Yusufore gili félaiye. Kuwab yián hone dicce de? Hozorot Yakub alaihissalatu wassalame zar zar kuwab tala tala monot rakíba. Forai no félaiyo. Kuwab deki, baba, ó to, ó to di no farim, Yusufore tuáñrar fúañti di no farim. Báiye bekkún nam mate ere bohol zai bekkún bóiyere mikkói babere hon keén goittám. Ó cóitanna bóle, insánor cókol dóri sáte sáte gorí berai. Ó Yakub nobir fuain, tuáñra engori perecán kiyá óiyo? Hodo no hoçé ar mui uggwá duror bura manúic. Tuáñrare sinam, tuáñrar babore sinam, tuáñrar babor fuaijja. No buzón né ki de hotá? Hóde tuáñrattú ki óiye de? Ó baf, hóde añárattú to góror mazé bái asé Yusuf. Hóde añárar bái ibare añárar babe añárar fúañti no de. Hóde añárattú tola perecán lager de. Hóde kiyá? Zolor mazé añárar fúañti sair tobori goríballa. Hóde thík asé, tuáñra ehón dóijjo dóro, dom maro, sobor goró. Zeéñtte der mac dibo, zolor mazé dóro bái aró keti ókkol taza óibo, gas gusal ókkol hái loi zaiboi. Zol ókkol ailaibo, Hé thaimot tuáñr bafottú dos sair goittó nai, mone hoibo. Hé thaimot tuáñra zai magile mottor tuáñr bafe tuáñra Yusufore dibo. Sótin nai cé di. Bái, ende thaimi baran trai gori boni. Zettót mazé barica rod diya cúru óiye. Bái, en bekkúne mili ar Yusufore dikele to, bái Yusuf, góror mazé boi tábi na. Zongolot zai arottún talla hombila fet fure, tui góror mazé gaga táki goi. Zongolor mazé oron mari aró rani hái. Hombilla dóilla óilla januar ottu daga zar, ó bái, tui aró bacci no zabi na. En hoiye mottor gura fua zaibolla cúru goijje. Babar hoó, "Baba, tui añáre kiyá dór? Añár bottar fati, maijjar fati, añí ekká zongolor mazé zaitam." Fuaye zettót hoiye, babottú dito mone hoór, Allar emtan. Allar kudurotir nizam Allah jari gorí rakíbo, salu gorí rakíbo, Allar ducmonottú dor no lage. Hotá buzí faron né? Ela bafe dibálla toiyar óiye. Ela fuaindóre dinna bidai dibálla Hozrot Yakub alaihissalatu wassalam 10 bái bekkún fuañti loi, Hozrot Yusufore fuañti loi, átot dóri larir mazé boddí boddí zai. Kenanottún bóle hoddúr dure zai, ekkuwa Fojore Farak kul ekkuwa gas asé. Ki nam? Fojore Farak. Hono musafir, hono mehemanore bidai dite eddur za. Híyan zai foóñsi baade, dorbaror uzu dom dóri sai aró do futain tuáñra more wada do, házinna more wada aniba buli. Allah hoó de, Yakub, aijja ibá bidai de 40 bosórolla, yá to 80 bosórolla. Ek rewayetor mazé 40 bosór óiye, ar ek rewayetor mazé ho bosór óiye bái? 80 bosór. Hozrot Yakube buzé de, házinna more, mor kulor mazé foóñsibo bái. Córo tati ma mori giyé goi. Nizor átor mazé bái dai dor goi giribo, babottú kena dolla aibo, aró cúndor dóile. Dito mon no gore to fare diye, ba to ar dur age. Ó futain, tuáñra to házinna mor bare, mor átor mazé gosai diya foribo. Allah hoó de no. قادر قدرت در عرش خواهی کنی، زنده را تو بے جان کنی، مرده را تو جان بخشی. Allah ttu ziyán mone goribo de, banda ttu mone de Allah no goribo. No buzón ni de? Allah ttu mone tor butle ona Allah bona óiye na. No kiyamate Allahre but dile ni Allah boni óiye. Diyo na honi ke but? Allah ttu no nikore buro no Allah boniballa. Allah ttu no nikore monce motabek ham gora no gorre. فعال لما يريد, Allah zate pake zene erada gore, kiyam gori dile kun boyo kun, kun hone motto hoi zagoi. Allah hoó de Yakub sai kas tore keén goron? Gor ki Allah Yusuf hoó de Yakubore dure hoi hoi dibo, yá to 40 bosór, yá to 80 bosór. Lamba thaim baf fut dine no mare juda gori, yá to kella, kella hoibar mane, yián to diyan hotá bol. Ekta bái bái muhtaram buzurg, Hozrot Yusuf bole Hozrot Yakub. Baf fut dine dan hána eto bosór thaimot. Ailo kodor mazé hoó de, Yakub nobi, more duwa bikká do na, more duwa bikká do na. Hozrot Yakub hotá hoór no gore, hone ki hoór? Fuare ador gorar mazé roi giyé goi. Allar zate pake hoó de, ó Yakub, aijja uggwá gorib tor dorbaror mazé giyé de, fuar ador olla buli ikká de tui diyan no za. Ze fua olla buli goribore siddiq, e fuare mui tottú 40 bosór yá to 80 bosór dure gori dilam. Ekkán boyan asé. Arek din bole Hozrot Yusuf alaihissalatu wassalam hóros zani koi wa aina sar, añára aina no sai diya. Aina sar de atikka nizor ceherani ettu dikki fosón agi goi. Atikka zubanottú bole ekkán hotá bair óiye, boro yián ekka hotá, Allah boro ette sói no fare. Zubanottú hotá bair ói giyé de, endilla cúndor cehera ola fua ibare, honikottu kinto mone hoó de óile, bazarot beso de óile fua ibare, nizorottu hétab gori hoó de, en hoó de manúic ne niya, añí en dormo loi, añí en dormo mastor, añí en daktor, fokor gore ki no gore? Añí en boro tuangor hoi fokor gore. Allah taala kibir ridai, kibir gora fokor gore, mostar doro fokor no gori. Hozrot Yusuf alaihissalatu wassalam aina sar de atikka fokor na hotá azi goi. Endilla cúndor fuare hono bazarot beso de óile gulam banai, Duniyar doulot bekkún di faribó, foibar hone kini faribó. Eddur hoilde bóle Allah hoódde en kella goríyos. Toré añí Misiror bazarot tuli gulam banai diyí. Yián tu boza. Ela hotá e duniyan monot táibo na ze, ekkán juda gorór kiyólla, ar ekkán Yusufore babottún dure gorór kiyólla. Sójere ferakottún algói bade Hozrot Yakub atitta bóle biyús ói fori giyé goi. Ó fut, amma de honó fegam ali nái, toré no dekí tái no farom. Házir no mane keéngorí bordac gorim hoói de, edde hánar mazé ente ente atitta niyé sáti aró biyús ói giyé goi. Allah hoódde hañdi faribi, guzori faribi. Aijja ek din olla no, 40 bosór olla bidai gorom hoódde, uñc ói dóro táibo. Allah bái inde hanot loi loi zargói, bafor muúntu hanot loi. Alga loi mottor ek báiye bóle gusa mare, arek báiye lati mare, arek báiye guta mare, arek báiye dhekka mare. Loi zai baade báiyain bekkúne zujjure aste bani félaiye. Haró bái? No mate ó? Hozrote Yusufor aste bani aró. Ki hoilé tor otikka bodda zai bani aró. Hozrote Yusufore gusa mari mari Allar uggwá pak nobire loi zai baade uggwá bóle ere hoittor gosor uggwá foir asé, hogor. Hozrote Nuh alaihissalatu wassalamor fua uggwá kujjil de foir. Mugan bóle siyon, hennikka bodda. Ítara lamba lamba koum accíl, etolla 70 gos añárálla beci óiye de. Allah Kuranor mazé hoór, koume Somude murat zai bodda bodda silor faáror uore kudi kudi kuta bainto buli hoór. 70 koum hon óibo? 70 gos ola foir kiyá kuri no faitto? E foiror mazé loi zai Hozrot Yusuf alaihissalatu wassalam rosi loi lamai de. Hoddúr zebábe rosi haçi diye dum gori foribar agottú agottú Allah hoódde, "Ó Jibril, tui ekka za zoldi gori foiror tolat za. Yusufore ekka kulot loi, foiror murar mazé ekka fattór asé, fattór mazé ekka attén guli di bani de ói." Lamai dibar somot mazé gattú jubba kuli loi filaiye. Ehón biyosto. Allah hoódde, "Ó Jibril, Yusufor gelar mazé ekka kuruta asé, jubba asé, tabis banaiya." Iba hontú aiccé? Hozrot Ibrahim Holilullah alaihissalatu wassalamore zeéñtte hoinar mazé félai de, jubba kuli loi filaiye, Allah zate agottú hoilore de, ziti ore de, bodda no aiye. Hozrot Jibril jubba gole jonnotot toi foóñse goi. Iba Hozrot Ibrahim ottún mirasor mazé Hozrot Ishake faiye. Hozrot Ishak ottún Yakube faiye jonnotor jubba. Hozrot Yakub ottún jubba iba nizor fuare gura gori bani, golar mazé tabis banai fuan dóra abar lotkai diye. Hozrot Jibril duriye jubba iba kuli aró gaar mazé finai di, fattór mazé gura gori diya. Foir mazé bóle, hát fua tol furaiya. Hozrot Jibril uggwá dhak maijjé, ottór hát fua bekkún mori giyé goi. Faní bóle nun accíl, miçá ói giyé goi. Ere bútore Hozrot Yusufor félak loi aró fór ói giyé goi. Hozrot Jibril hoódde, "Ó Yusuf, Allar zate pake tuáñre nobi banai dilaiye, tuáñre hoiccó gorí de. Nobuwotor dorajat foóñse mone hoile, boro alem bointo mone hoile, duniyar mazé ze honó barik maincólla siret fanja hasorot gore, no buzón niki de? No buzón niki? Añára to elaiya ekka ekka waz dua gorí de, ar hodunottún boro boro fari dar goi, iba ita goitto waz. Añára tilla fuañicca manúic, añára bekkún ek modorattú bare toiyé de manúic, ar ki hoódde icca uttor uggwá asé, ami na, bout moulovi biyari ókkol nai ne? Onora ekka asé ne no óibo? Ede hoddún moulovi biyari asé, moulovi biyari no buzó Allah. Wazi moulovi uggwá ani dibo, 2-4 házar nize loibo, endilla hoddún asé. Botte nuai duwa. Dhakottu gana boro durottu gori ari na. Kibar kata kaguna boro na har bora boidda manúic. Héndilla, ono zaman joto Allar zat pake ekkán ham loito saile arekzone bodda gori no fare, fare na ze? Hon nize to barik kemot beci niroj manúic mui. Bodda nuai dibe kahani an goitto buli hoi. Bái o muhtaram buzurg dosto, musolmanor jamaat ókkol, duniya héndilla de. Allar zate pake Hozrot Jibril hoi de, "Ó Jibril, ekka hoi de goi. Añí Yusufore barik banaiyum, bana bande tibissa da fore, barik bonti maincór hotá funa fore." No foribo niki de? Sorot bonti maincór hínsar hotá funa foribo, maincé ibare duk dibo, bodda jela foribo, Allar zate pake sobor gorone saá de. No buzón niki de? Bura ówar ekká no laiggó na. One to aijjó zaga asé, eçé aijjó buzí. Eçé aijjó buzí. Bái o muhtaram buzurg dosto, endilla zominor mazé Allar kuduroti nizam. Ó Yusuf, Allar zate pake tuáñre nobi banaiyé. Bacpanir zomanar mazé Allar zate pake tinnúa bole maincóre nobuwot diya. Hoó, monot táibo né de? Allar zate pake balok no óite bacpanir zamanat tinnúa nobire nobuwot diye. Ek lombor óilde bái o muhtaram buzurg dosto, honnúa? Hozorot Yusuf alaihissalatu wassalam, ar uggwá honnúa? Hozorot Zokoriya alaihissalatu wassalamor fua Hozorot Yahya alaihissalatu wassalam, dui zon bái óilde. Monot táibo né? Ar uggwá Hozorot Isa alaihissalatu wassalam. Allar zate pake tinnúa maincóre bacpanir zomanar mazé nobuwot diye. Allah Hozorot Yusufore gator mazé nobuwot di félaiye. Ó Yusuf, tuñí perecan no óiyo. Allar zate pake tuáñre gulam banai Misor bazarot tulibo. Misor badcá tuáñre kinibo. Misor badcá tuáñre kini ar górot rakíbo. Allar zate pake tuáñre Misor badcá banaibo. Roiyó bái, ettúrot. Bái, dór bái, Yahudattún bái, túre robo gura bái. Toré ken gator mazé félai diyum bóli ói. Hén mikká sai bóle bái, Allah taala bái. No báiyor sollar mazé mottú za bóli, noóile more kotol goríbo. Ó bái, mui toré hono diyar mazé, félai diyar mazé mottú hono dil kúci nái. Ó bái, tui ekká more maf gorí de. Ettúr mazé Hozorot Yusuf hoódde, ó bái, Allah taala tuáñke mor tokdiror mazé ziyán leikké, Allah yián gorí dedde, mottú perecan óibar honó ekkán hotá nái, tuáñre maf gorí diyum, maf gorí diyé né de. Onora done maf gorí, maf gorí de Allar zate pakor rasta. Bái o muhtaram buzurg dosto bái o musolman o, handa handa bái 10 báiyor gulam uggwá sóñi diye Yusufore gatottún honíkka tule né sa. Gatottún honíkka tule né sa. En hoi aró sai roiye. Dui tin din baade Allar zate pakottún gatottún tulte mone hoór. Musa dóre dái uggwá yián tuzar. Fanir dorhar óiye, kua uggwá dháke asé en zane. Kuat zai aró balti belai dóre, uggwár nam óilde Bucára, ar uggwár nam Bocir. Uggwár nam Bucára, ar uggwár nam Bocir. Balti diye mottor, balti malla malla enne mottor Hozorot Yusuf balti no dóre, bái ende diye buli sai. Eçé ottu mate diya, ín añí mate di no fúni. No maitto na, waz fúnte aiccó, waz fúno na. Hozorot Jibril aiyóre hoódde, Yusuf, balti dóro, íba tuáñr báiyaindór balti no, Allar zate pake tuáñre tuli félaiye. Balti rosi dóri uddúr uiththé, balti boro giyói. Dini zone mikká hát di zatte, uggwá lal tubi ekká bua. Dini zone boldi aró tuli félaiye. Tuille mottor ettúr mazé gulame dai hóbor ói giyói, 10 bái dungri ai foóñiccé goi. Ai baade, kiyé maitto sar, kiyé dóitto sar, kiyé aitto sar, e suraiya gulaimma. Ki hoódde? Ibá añárar góror gulam, íte sur gorí aijja 3 din ói giyé, gatot goli boli de. Ettúr mazé hoódde ibá tuáñrar gulam óile, tuáñra tuwai kiyá no sóre, gatot boi táile mone tuwai faibo. Ahér báiyainde 22 tiañ loi, ho tiañ loi bái? 22 tiañ loi bóle Hozorot Yusufore, ó Misiror kabar átor mazé besi félaiye. Besi aró, báiyain bekkúne tiañ barat goijjé, Yahudaye barat no lo. Hozorot Yusuf alaihissalatu wassalam nigam mari roiye, no tiañ mater. Ibrani zubanor mazé bóle útira no buzé fán, báiyainde hoódde, Yusuf, matibi né no tiañ hábi. Hozorot Yusufe dóre bóle mor báiyain bóli no, nigam mari roiye. Loi zar goi, te bette mazé hoódde ítara kaattan bani loi zaiyo, íba beci doura gulam. Ítara zuk gorí attan bainne, Allar feresta ókkol asmanor mazé guzorer, ó Huda, gura to masum bái Yusufe ki kosuri goijjé, en gorí attan bainne diya. Allah hoódde saita goi na, attu mone hoódde en gorí. Loi zar goi ela. Loi zatte loi zatte dur zai baade Hozorot Yusuf alaihissalatu wassalam tarár fúañti rati rati Misirot golibar dhake óiye. Hozorot Yusufore gusol goríballa kabor ola forat loi giyé, Kadola ola gusól gorí baade bekkún behesté. Hozrot Yusuf gusól goitté giyé mattor Allar zaate pake. Hozrot Adome gusól goitté jonnotor mazé. Kubba ibá di beçai baade kubbar bútore gorai aró gusól gora deri ói zargói, honíke tuai no far. Oma odot asé yó, tuai yó no far. Ettó mane gusól ador gorí aró, ó babe din de gorar mazé bani jubba ibá jonnotor fucak fini aiyé. Kadola ola sairé ekzone dhak diri sabor maijjé. Haro bái. Hozrot Yusufore sabor maijjé mattor, Hozrot Yusuf meçir mazé bihús ói fori giyé goi. Asmanor mazé abar sai giyé goi, ecá mara cúru óiye. Kadola ola mattor azab foribar thaim óiye. Etúr mazé sordare kadola hoódde, kadolar manúic ókkol, tuáñrar bútottún ehón honíkka ekkán guná goijjé de asé né? Ekzone hoódde, fuaibáre to mui sabor maijjé, tor gori foóttori massá, bekkúne foóttori massá, yó mattor. Allar zaate pake azab tuli félaiye. Loi zai baade Misirot gele mane burka finai félaiye, nekab dali di félaiye, cúndor dua. Tal kutale hóbor foóñi. Óde Misiror mazé kadola dóri legai, dui cúndor fua dóri sibar lain ne. Decciya óle bekkún, ó sordare kadolar dór giddi dilaiye. Ar fuaibá dahá foribó. Óde tuáñra fuaibá dahá yum bekkún uggwá uggwá cúmar tiya diya foribó. Góror sóror uore tuli aró siyar ekkanot boai raikké. Dahá e motto bóle manúic ókkol bekkún bihús ói fori giyói. Ela Yusufore aijjó góror mazé dahá de, tarfor din abar dahá e duti addor maijjé. Góror sót fura giyé goi tiya loi, burir duto gil hotte zo hutar lora loi, óda de hoçé zor. Óda Allar zaate pake kal kiyamotor moidanot motto fusár lodde óile. Mor Yusufore Misiror bazaror mazé gulam banai tui lilla tor mazé tui kinto giyéli né buli hoi. Motto fusár loile ki juab dim buli hoi, kinto zomot de, kinto zomot de, hono kini farim de no. Óiye dui din ói giyé goi. Tesara din nilam diyé Yusufore Misiror bazarot tulibo buli. Ela Yusuf, tarfor din Misiror bazarot uçibo. Hotá yián eddúr ottó. Ela eddúr buijjó né? Aijja ailla hoçé uçibo de? Hono zurani aiyér né? Aijja ailla Misiror bazaror mazé tulibo. Eçé hono Zulehare balkir mazé sorai aró hoçé aner. Misiror baccálla bou banai aner. Zuleha áte áte Misiror mazé félle, age fisé suwari etto tal bazana baijjar. Muúntu Zuleha be mazé aner. Atikka bóle Zuleha, balkittún kirkiri kúli de hati zaat, to mazé dula zaat de, suk bodda bodda, matá wati matá nikka hala, oma. Ere ke mohsam bái, kuwabot dikkón de ibá no, kuwabot dikkón de ibá no. Ibálla kene mohsam de, de hána cúru diyo zodi ói. Gór haraiyum, bari haraiyum, dec haraiyum. Oinno maincór fuaindor átor mazé mohsam bái. Ehón erileyó mora, surileyó mora, ehón keén goittóm? Ahér Zuleha, mojbur baade azi Misir biya gorí aró zibon gorér. Azi Misir bóle Zuleha dake dake mottor na morot boni zagói. Kiyá? Allar zaate pake Zulehare amanot hálla raikké. Yusuf Allah, Zuleha e kuwabot háre dikké de. Yusufore hono hono dikké de na de. Bái o muhtaram buzurg dosto, binna sóore nizor hók mor hottá diya Misiror bazaror mazé fua fua besor buli hoór. Tuñí yó no lo, añí yó no loi. Góror mazé tuñí to daáttun fuain suain nor, añára dui zon bas. E fuaba zodi kini aní góror mazé rakí de óile, fuaba rakí de óile. Beçare hoóite fuañti hoi zai. Misiror bazarot foóñiccé goi. Hozorot Yusuf alaihissalatu wassalamore kuri sikkar mazé fuaigare nekar dórai diyé. Zettór mazé Misiror boro uzir, honnúa, Zulehar beça. Boro zimmadar uggúa giyé mottor nekar tuli saáttor mazé Zuleha atikka dikí aró duñse fori giyé goi. Ó Allah, nizor juwanir thaimor mazé kuwabot dikké de fua ibá, aijja fua ibá Misiror ekká gulam boni aró, e fua ibá e tomar kuwabot mazé baccá bonibo, aijja Misiror bazaror mazé gulam banai fua ibáre kiyólla tulle buli hoi, fua ibáre cúndor dikí duñse fori giyé goi. Beça hoódde tottú hono fua fira de aram asé né? No. Óta atikka gorom asé, matá mazé gorom boijjé de, duñse fori gorom boijjé de, beça no hoór. Hoi faron na ze. No buzón de ki de? Fore bái ego hotá, moksodot foóñsi na. E laggór tar bade beçare hoódde. E fua ibá mottú beci fosón laiggé, góror maze fua banai faijjum. Kinile beci behétor óibo. Etúr maze hoódde beçaiye, ó Zulekha. Kismir nam accíl Zulekhar beçar nam. Bafor nam accíl de Taimus, beçar nam accíl de Kitmir, monot táibo né? Beçare hoódde fua ibá kinile beci behétor óibo. Etúr maze beçaiye hoódde Misiror baccá, bor baccá kinibo, mui keéngorí kinim? Hoódde lamba tane baccár górot zo. Azi Misir baccár górot giyé. Ó baccá zat, Allar zate baccá onore bekkún diye diyé, tui fuain no diye. More wazaroti dile, more fuain fuain no de. One ekka meherbani gorí more fua baccá kinibálla mouka do na. Ere to kin goi. Ela Zulaikháre hoódde kini nini. Bekkún de boro boro tuáñgore to zaibo, añára keén goijjum? Zulaikha malor talot zai, kamarot zai, cúnar buska gún elai di. Zedún tiya accíl bekkún elai diye. Zedún góror maze januar asé bekkún kedai loi, zedún doulot asé bekkún loi. Misiror bazarot zai baade Hozorote Yusuf alaihissalatu wassalamore bisibálla nilam de 1 lak. En goríye aró zone hoódde 2 lak. Erottór maze Misiror maze bezar, taráttor maze sordare kafare dhak marer, honnúa asó kinoiya, e akolmon gulam ibáre. En hoiye mottor Hozorote Yusuf hoódde, ó sordare kafela, more akolmon no dhakis. En hoi nilam de ya honnúa asé, Ibrahim ibni, Ibrahimor fua, Ishak, Ishakor fua Yakub, Yakub nobir fua Yusufore hone kinoiya toiyar asé, ekka tui ekka elan gor. Hén hoi mottor sordare kafela suktu bodda gorí dilaiye. Ó ma, Kenanor maze tuáñr bafore bekkún zine, tuñí Kenanor Yakub nobir fua niki, tuñí nobi óiba. Ar tui loi zaiba de, kamarar bútore zaiba de, foótor maze uñci gorí hoódde, onore keén goittum mui? One more kemottor maze hoi no faro né, one nobir fua de yián, one nobi óiba de yián. One nobi de yián hoi no faro, mui de hoi no farom. Ehón mui nobi uggwá besón de óile Allah more keén goríbo? No besón de óile more Misiror baccá fañsi dibo. Ehón mamela keén óibo ya? Ó Misiror sordare kafela besi fari. Allah taala tuáñre mor kismot ma raikké de. Mui ekdin aina zai baade, endilla cúndor gos fuare, honikkottún kinte mone óile kule doulot bekkún Misirot diya foribo, decor doulot bekkún diya foribo, hoilum de. Allah taala tuáñre yián or maze aijja more gulam banai tuille de, tui more besi fariba. Ella nilamot hone beijje? Bekkúnor tole tiya beijje de, añí Misirot Zulaikha kini baade górot loi giyé. Zulaikha hoódde, buwai diyum, 3 bosór fool accílum tolla. En hodún nai diya, ho bosór? 3 bosór sengor maze beri dille tolla ari. Aijja tarar namot tain tolle ham. No buzón niki re? Ham namot kuñça gaijja táibo, girós no táile moto dánor maze gal dibo. En hodún goru nai ya. Goru de en no solak asé de. Girós asé fán táile, hone mikká gal no dibo. Girós loi loille mottor, maincór dánor maze, fura dánor maze ki de bai? Gal de en hodún manúic nai ne. Ó musolmanor morot fuain ókkol, ekzon nekar beçir maze át dódde, te yó dánor turar maze gal de dite eriya. En hodún mane, en hodún maiyafuain asé. Beçar namotte ham bekkún gorer dire ela. Beça gozza maiya mon de sara tara hotá hono kene etebar nai. Ela beçi galle mutalla hotá hoddin nai ne ela. Kuñça garaiye asé. Odot ar odun kuñça o kule de garaiye Malaysia, Saudi Arab. Ede itar beçi ere zedun dessu. Ham asé obadi 40 bosór furaite aijjó uçon male bestik. Ho bosór furaite za? 40 bosór buri ói giyé goi, ibar dilla mane to hái tun giyé goi, aijjó uçon male lebestik di. 400 tikkar zora dabai loi. Ki zora dabai? Ela bazare, bazare, doñratte uçon maiyafuain nai. Asé na? Beçaye fusár lele, hore giyé fusár lele, ode bazarot giyam, honnúa accíl wati. Honnúa accíl fusár lele, mottor ki hoó? Futuni accíl. No buzón né gele? Honnúa accíl de bole de? No mate wa? Futuni, futuni, futunir gaare nize bade hefazot gori no fare, mare keéngori hefazot goribo? Faribo na de? Abas kella eno ki? Aró fini de ki hoó zano de bazi, agor zamanor beçiyain de beça no ólo, loiye na. Tará dui fatta burká loiyaré beçain no mane ki? E zamanor gune ella burká udún fine de Irani burká. Ei córiyotor mazé fine nazayez. Fine ocubida nai. Decór dostur mutabek fine diri. Ella burká eggúa aní baade nizor funoré de kiyailoré mafi holi dánire diyaró tait gorí dile. Tait gorí ela ela ottún honor gussó neille, entú sina neille, baade ó sukka mekap hodún nai, inde. Di baade ela maincóre bóle dahá de. Allar nobi hoiyé endilla morotfuain dahaibo de, maiyafuain asé, gale no dahaibo. Funor mangulai hoódde, mui funar dabe ai boillam. Mottú funor mazé gussó aiccé, saá gai. Fune hoóde bóle. Bani min ahlin nari lam arahuma nisaun kasiyatun ariyatun mumilatun mailat. En hono maiyafuain. Allar zate pake banai de mattro jahannamolla. Maiyafuain honnún, onora farar mazé jahannami maiyafuain saito mone hoile, hare saiba? Hare saiba? Sinfani min ahlin nari lam arahuma. Allar nobi hoódde, dui kisímor manúic jahannamot, ere bútore ek kisím. Ó maiyafuain, nisaun kasiyatun ariyat. Ze maiyafuain hóor hóor binná goi lenda óibo, hóor hóor binná lenda, fura gat diya foredde boli nile yián maincé sinno gorí no fare ban, en no nibe? Ela fore dibattún gaar mazé, furar mazé tin bissa, sinar mazé sair bissa, goddana mucór goddana Abdullah, buraye hoór ki no hoódde? Allar nobi hoódde, mumilatun mailat. Ítara morotfuaindórottún maiyel óibo, morotfuaindóre ikká dahaibo, ikká tarár mazé zaf dibo. Ruusahunna ka asnimatil bukhtil maila, matár mazé zura ókkol diyaró, ful ókkol diyaró, uçót futte dile hosol hosol goribo. La yadkhulunal jannata wa la yajidna rihaha. Jonnotor mazé no golibo, no golibo, jonnotor kúcbu ótto no faibo. Wa inna rihaha la tujadu min masirati kaza wa kaza. Jonnotor kúcbu bóle 500 bosór durotto faibo. Hé maiyafuain ibá jonnotor kúcbu ótto no faibo. Honnúa? Honnúa ala faibo na? Rastattún áñçi zai baiccát, ze maiyafua átoré dhoóñt mari aró át tait gorí felaiyé. Burháre dhoóñt mari aró keñre antún ki gorí felaiyé? Siyon gorí felaiyé, sina tait gorí aró, seri zuta fini aró, sutka mekap dóri aró, uçár mazé lipstik di, gaar mazé sainna di aró. No buzón niki de? Aró eçé ottún labor bek bóle ibá. Ibá kiyór bek ó bái? Lab. Uçe dá dile fotór mazé omparar fazani, no sinir lombor gó loiyo na, oke miskol diyo na. No buzón niki de? Miskol dibálla lombor abos dile eçé gó loibálla. En hodún maiyafuain nái, ati ati homparar maiyafuain óibo niki, wá bekar niki, fosím farar niki, fuk farar, one hoibo. Entú aiyér saikka loi, ati ati gatir gujja taicce, ring foribo óiye. No fúno? Fúinno na ze? Fúinni. Hoddúr aiccé de? Gatir gujjat ring foribo óiye, uite hoódde tiya tolle ham asé. Dolai, za gora fore, ta luwa fore, loi za goi, tore bidai dilam. Híba mobail fón áti áti kela loi gede faron na. Folana omuk zagar mazé tore gorot dóillam, tui ai. Tuáñtte ki asé bái? Labor bek uggúa asé, asé né né? Allar pegambor hoódde tuáñrattún duniyar mazé jahannami maiyafuain saito mone inore saiyo. Era saiba na de? Siniba né? U ki eno de onora? Endilla rastattún áñçile ki goriba? Zargói, jahannami maiyafuain zargói, en hoi fariba. Osubida nai. Kiya? Sinfani min ahlin nari lam arahuma. Pegambor hadis mutabek Tirmizi Corifor rewayot galeban. Maiyafuain hóor hóor finno óibo, lenda óibo. Lenda no niki de? Banai ehón bazu lodde 20,000, 25,000, 30,000 tiya di. Bazu hottú óibo no de? Eta hottú skin gonzi bole. Eddúr duwar entún tulile ki dahá za? Bolor tolar kes. Ibá haçi aní aró bordarot foóñsaiya. Emmikká óile bordar dahá za. Fiddá óile fiddá dahá za. Ó musolman maiyafua, Nomi foribo, tahajjud niki Hozrote Bibi Fatema rodiyallahu taala anha. Zettót mazé entekal ói zargói, Hozrote Ali sáb, Ali sáb, mui zodi duniyattú entekal ói zaile, mor lac ekká ratiya loi zaiyo, ekká dinot no ni zaiyo. Ó, e boi, fúno. Manúic ókkole mor lac dekíle hoibo, Allar nobir dóre Fatema lamba accíl, boli accíl, leça accíl hoibo. Mori baade to bordac no gorédde. Mor lac ekká tuáñttú loi tuáñre ekká ratiya loi zaiyo. Ettót mazé Hozrote Abu Zar Gefari rodiyallahu taala anhu kobor kuitto giyé. Kobor mazé hoódde Abu Zar Gefariye, boro sahabi, أتدري يا قبر من التي جئنا بك؟ هؤلاء بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ó kobor, tui hoiyóre na diya tor barar mazé añáre didde. Allar poigambor or bou Hozrote Fatema, Hozrote Ali sábor bibi, Hasan ar Husainor ma, jonnotor maiyafuaindor sordar. Ettót mazé kobor hoódde, يا أبا ذر، ما لنا موضع حطب ولا نصب، إنما أنا موضع العمل الصالح. Ó kobor, mui ona hasob nosob tor mazé, tor mazé, mastor ozzi, daktor ozzi, mol ozzi, foir ozzi, miskin ozzi, tuáñgor ozzi, mor eçe honó ekkán forok nai. Mor koborot ó maincé cán diba gotte, onikké duniyattún amol gorí dóri aibo. Ó maiyafua, bibi Fatema dil maiyafuare kobor bát no de dóile. Ó maiyafua, aziya buraiye bekkún tore du sairé, hoicce no sairé, sai no tabe. Ar hodún asíya beçe en hodúnore ó ba aziya serai tule de mor eklo. Fisóttu dola maijjó na. En federa goriya. Nizor beçi boli en gori tula foribo, ekka motorsaikelo dóra sikar nai na. En goriya. Edin nai, ikke waz ódde ra boilla. Obadi said di hoicca maiyafua uggúa. Okule baradde bole, agottu uggúa bolot, fisóttu uggúa bor bolot, maze iba siban hái dola zar gús. Horo horo duppar hono ba Allah re, enne bettu dina attun. Date date sóro dina timmu asé de zuwa, híyan zai bolot dini wati aiyé. Ubaiye lainne bolot tani. Hoibálla mon accíl, oinna fara óiye, fara óito hoitam. Ó bolot tani, dui bolotor maze siban háili, kengin gol laiggé ne buzar loitam. En hodún no gore ya, tor beçi óile en gori tuli no faribi, boin óile en gori tuli no faribi. Ma óileyo tuli no faribi, motorsaikelo tuli bella jaiz táile tor gaar maze héngori agagura bekkún bála héngori boi no faribo. Maincóttun aibilla aibo, cúba goribo, no goribo né? Hozorot Umar bin Hattab rodiyallahu taala anhu zamanat bazaror maze bole beça beçi duizon lamiyaré hotá hoór. Hozorot Umar de aró beçare mara cúru goijjé. Ettór maze beçaye hoódde, "Ó Umar, ibá mor beçi, tor beçi óileyo tui bazaror maze hotá hoi no faribi. Oinno maincé dekíle mattor tore cúba goribo, tui alai alai bole hotá hoór buli taribo." No buzón né ki de? Ela enno diyoror futa tuçiyo zargói, zargói. Basuror futa, dhaka mikka tal dói, morekka dargói loi zase na, morekka mondu loi zase na, morekka fona bojjor loi zase na, morekka dipu maitto loi zase na, no loi zase? Loi zar né? Bái o muhtaram buzurg dosto, kúna garaiya, solor de arzon loi, solor kena solor de? Eddur amma bosta asé na, ar fodun fore hoiyum. Zulekha hoódde kúna, Abide Misir kitmilla garai rim, tolloi sorim. Yusuf hoódde mui soille, tore ker háito no dim. Tore ker háito no dim, tuáñra bai dim, tore galor maze hoói dim. Zulekha hoódde fois fois óiye. 3 bosór tolla bóle fol accíl, maze tore lot faiyum. Zeto kisim mana niyamot asé, bekkún Yusuf ore aba. Bastá diya hána bani dibole, ruza dóri háitta to mustahik man sai táke. Hozorot Yusuf ikká hát diyo no sa. Ó babbai, sóki badi ókkol daziya, gorór maze 10-12 bosór ói zargói, foribar azor gorí edún te bikiri num foida morot ekká no ótte sa. Ela zibon zabon gorér, Zulekhattú monnor hálot lori di. Hozorot Yusuf alaihissalatu wassalam arek din Zulekháre hoódde, "Atikka, ó Zulekha, tuáñra beça beçi dui zone more kini aró boro beci edani goijjó. More ekka kuare do na, ami ekka zoonor maze táki zaitum." Hoçé zaibar loi bái? Ó juwan ókkol fúno. Ela ful juwan óiye. Ettór maze Zulekhaye lou loiccór fúañti di, Hozorot Yusuf ore di aró zoonor maze di fiça. Zoonot zai, ó kenar loi misile dibar dostorhot foijje, border foijje. E bordaror mazé zebare zai, kenara uzu sai táke, sai táke, sukor faní felai. Ai rate ziyán mazé kenarottu rasta ar Misirot furaiyé, yían tai kiyá? Etún mazé lol astor ókkol bosala óiye só. One engori sukor faní kiyólla felar mone hoó na. Ó lostor ókkol, tore mor hotá fúno. Mor decót de kenan, mor báiyain ókkole more zulum gorí beci mille de. Mui ono gulam de no, nobir fua. Mui uggwá nobi. Ettur ói dorot de aiccé Zulahare buzai. Hainne din tin buzai Zulaha aró ador beci gore. Mac tin mac bade abar hoóde mottú ar ekká zaito mone hoó sair. Abar ki? Zai bade yá zai kene abar torot, kene abar torot, kene abar torot. Zai bout kutum bade kenarottu uggwá guru suwar uggwá duri duri dottor maze. Ózorottún Yusuf muúmikká zai barai giyé goi, "Ó bái, tui hoçiyar manúic?" Hoóde, "Kenaror manúic." "One hoçé hoçé de Misirot zodde?" "One Yakub nobire sino né?" Hoóde, "Sinom." "Aiyór dottor maze ibare dikko dikko né?" Hoóde, "Dikkom." Hoóde, "Nizor fua bole Yusuf Allah anti anti sukor faní dade di sukor de giyói." En hoiyé mottor Hozorot Yusuf bihúc ói fori giyói. Uc tuc ói bade, "Ó Kenani manúic, one dottor maze gorot de na goi, ekkán ar babur de attor bottu gosola moira, tuáñr bái Yusuf Misiror gulam boni giyé buli hoiyó, añí Kenanor Yakub nobir bái Yusuf añí riya, ar babur ekká bari hoiyó na, wada goraiyé, hoóde raiter rat niki de hoiyó, ar bái indi no fune bar." Ódode hóbor hoitó giyé, ratiya daiyar hóbor ódottor maze báiyain tán bági goi cúru gore, ar hóbor hoi no fare. Hotá buzí faron né? Ar Hozorot Yakube fuar hóbor no fa. Allah hóbor faito no de, dem tán gorédde zuwa. Óde Hozorot Yusuf ore góttun elai. Zette báiyain ókkol házir na górot accíl, zuwa Allah ki hoótto. Háni háni górot aiyé, aiccé mottor baboré doba, añára mal samanot naki Yusufore eçe aró sairot gilam. Ciyar goittó gilam, bage Yusufore aibille, kuruta uggwá loto bore ani di. Baboré de bage manúic saile kuruta no fare niki? Bage engella talak óiye. Etún ammá fuaindóre hoódde, "Ó fuain, de bage mor Yusufore aiyé, tuáñra baki ba tuáñra hana goi, bak uggwá dóri ani." Allah zate pake bakore zuban kúli diye. Ó bái, tui mor Yusufore aiyé, tui ki? Ene hoór to nobi zat, nobi ókkolor gare meçi ódde aine bare, mui bái kengori aina. Baki ba lora di filaiye. Etún ammá de baki ba zai, zol ammá de kule bakore elan gori filaiye. Ó, zol bakor tole tuáñr bútore Yusuf aiyé. Andar nobi Yakube bodduwa goille fara mane gozo ego, te bái, meherbani gori tuáñra Yakubor bái. Songri bitta dóri. Kenanor bole kure murar batot kore kurai aro. Kenan maze giddiri de jin, ó Yakub nobi. Onor bara no diyan, onor den guri bitta lo, den guri bitta lo riba. Bak bekkún ore di, Hozrot Yakub, murar de guzuri guzuri fuare tuwa. Allah de Yakub, hana bon gor, mamala hotar óibo. Sobor gor, noile mamala bedok óibo. Allah adot goda mui sobor gorim, sakayattar kintu mor sáte tore gorim diya, honi gore no gorim. فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. Sobor gorim hoiye, Allah in sobor goron ne no goron sar dibo. Babore Allah ye hobor zanaito no de, lamba time sobor goron ne sar dibo. Allah ne sa, fuar adot, ar adot torka desi. Ela, zettót maze Hozrot Yusuf alaihissalatu wassalam hoiccé giyói. Zulekha Yusufore bout dhilla gori dot gori, hazi mazi, ador gori dahar Yusuf firi dono sar. Etúr maze Zulekhattú zebore beci foñjja aicíl. Foñjja óile buijjó na ze, maze hodún maiyafuain nai, ukilai gore de zuwa, nononain dore bose bese de hodún maiyafuain nai, asé né? Nonon hóraf gore de hone bose, maze rasta hamuar gori doinna, ari rasta gori doinna. Zulekhare hoódde, "Zulekha, thík asé, Yusufore añí buzáiyum goi. Ó Yusuf, Zulekha, tui tuáñlla beci ador, tui Zulekhar hotá tora kene fúnor?" Yusuf alaihissalam zuab fúnor. Elakar mazé nizor fuañijjare hoódde, ehón keén goittó de tui ekká háttala bilding báñgoi, hotala bái, háttala bilding báñgoi, fottí bildingor mazé tor de Yusufore biyostor gorí fotó dis. Ki gorí? Biyostor gorí fotó dis. Misiror zettór mazé, decór mazé de bilai boro boro injiniyar ókkol bekkún dole háttala ekkán bilding bainné. Bildingor oro tin lama totti beca Yusufore de gunagar fotó ókkol tuli diye. Yusuf alaihissalatu wassalam ebadot hánar mazé ebadot gorer. Zulekhaye daito dibe nai, daito dibe nai, ottor Yusuf dai bildingot gorer goi. Zulekha barare te aicce, aijja ham óibo buli hoi dibo. No buzon naki de, kela kela te dage baniri. Barare te giye, doroza kuli mattor zate, doroza lok dibe nai, tala lagai dibe nai. Or mikká satte Zulekha Yusufor foto, er mikká satte foto. Ó Allah, keén goittum? Girestani dar zai gorer. Zate ate háttala mazé aró satte tok mazé Zulekha biyostor ói giyói. Honna biyostor ói dabe ela. No buze wa. Maiya maincé waz to zan, añára ekka to waz ar homai bari hísabe. Ekka maiya maincé hotá beci hoi kiya duniya bái bode maiya maincé zuwa. Tara cúndor rasta ye, yar mazé houk ba, usol usol cíl óiye de hondilla, betal óiye de rasta fedor óiye de hondilla. Tara cúndor ki ye? Rasta ye to cúndor maiya ye, de cúndor insaf. Ze farar mazé, ze góror mazé maiyafuain thík táibo, cúndor hoiddé no. Akhlak cúndor táibo, góriyanor mazé hoijja azab no óibo. Góriyanor zindigi cúndor óibo. Etolla góror maiyafuain beci bituwa gore, etolla maiyafuain gom óibolla waz gorí zo. Maiyafuain kessú dei fare, ar kessú dei no fare. Moulovi bái endilla añára galali gorí félailam, hoóde asó. Tó hoóde gorer, keén goittám guccá óiliyo. Roiye, Zulekha keén ói giyé bái, biyostor ói giyé, aziya gótona yián onorare buzái de, sobor goille ki moza, tokwa ektiyar goille ki saza, nizor moncar monmani goille ki saza, yián buzái dolla. Kosuri niki duniyar mazé morot niki maiyafuain buzái dolla, iín hoóidde onorare. Kosuri hát deki ba. Ela biyostor ói giyé goi, ek kamarar bútore doroza lok diya, maiyafua uggwá biyostor óile morot uggwáttu keén laibo, onora dak no mariba, mariba né de? Aró Zulekha dilla cúndor maiyafua óile. Etor mazé Zulekhare dhak, Zulekha Yusufore dhak, ó Yusuf asé na? Yusuf hoódde mottun mor girostor, añára tor mazé héyanot gorí no fari. Hoódde ere honikka kiyé nai. Zulekha bóle uçí, ammá de to murti asé sitolor, Zulekha ye fuze de, Zulekha boddin óiya. Hoór ekkán zabai de, Yusuf to Zulekha ki zabai de, hoóde mor Allaré hoór zabai de modde. Ó Zulekha, tor Allaré zodi no buziba de, no siniba de, no matiba de, tottú tor Allaré corom lagdé óile, corom lagdé óile, mor Allah soddi gonna mor uzu saire, mottú keén dor laibo. Allah hoódde to, Yusufottún Zulekhar zodi añí zaito sar, morotfua hísabe. ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه. Allah hoódde Zulekha kosdó gorí félaiye, ki goríballa? No mate ó. Zena goríballa na logi goi. Ostor kuli aró biyostor ói giyé goi. وهم بها. Yusufe kosdó goittó, لولا أن رأى برهان ربه, Allar kudurotir ayat no dekíto, nicán no dekíto. Yusuf alaihissalatu wassalam mon loitto, saáñtte tomma de, Hozrot Yakub ai foóñiccé goi. Ó fut, ki goittó zor, zettór hóraf diyan ola manúic óile ók goi, baf muúntu óile diyan ekkena goi lori no óibo, corom no laibo de. Ó fut, tui zodi ikká diyan dór dóile, Allar zate pake tor nobuwotor doftorottún haçi dibo. Hozrot Jibril ai fiddawottún barik gomaijje mattor asé. Allar zate pake Hozrot Yusufore sábot bole findolottún bair ói giyói. Hozrot Yusuf diye dur. Zulekha yó biyostor. Yusuf alaihissalam durai cúru goijjé mattor. Loot ottu tara ókkol kúli dar goi. Zati zati lamar tolat zai foóñiccé goi. Hozrot Yusuf faldi zominot zai foóñiccé goi. Zulekha yó fune fune zai foóñiccé goi. Eçé ottún Zulekha lorar. Oçé ottún Zulekhar beça ai foóñiccé goi. Dorozat aiccí ai. Mamala hondilla beçó goi dela. Ela Zulekhattú basibar surot asé né? Ki hoó, tuáñra ziyó bái? Hone? Zulekhaye hoódde, ó Aziz Misir Kitmir, Ó gulamoré keéngori za, ze gulame tuáñr bibir sáte burai goríballa diyan diye. Hoódde mui ór tarar mazé gúm bereiyum. Hoódde Yusuf aste aste doroza fúk diyólla tar nái. Doroza kúli hoódde mor hósor kúli aró more bodmaci goitté sádde, tatam bái gúm boi hoódde lorai innón diya. Dor laiggé né de ela. Hózorote Yusuf hoódde more lorai de. More bodmaci goríballa dhak de. Zulaiha hoódde no, more boro bodmaci goitté bola zori gorédde. En ottór mazé bái o muhtaram buzurg dosto, ettór mazé Yusuf hoódde, yar mazé goldon fua kibattú kabutar loiso. Ettór mazé gura fua mati no fare, fari maicca fua. E fua hoódde kurutar bisottú bera óile Zulaihar kosuri, muúntu bera óile Yusufor kosuri. Hontú bera ó bái? Bisottú bera. Zulaihar kosuri diyan nizor hósra buzi faijje. Ettór mazé hoódde, ó Zulaiha, tor gunattú tui maf sa goi. Ó Yusuf, tui maiyafua ibáttu eraz gorí ták goi. Táti táti decor mazé hotá ekkán am ói giyé goi. Keén am óiye de? Hóde Zulaihar góror gulam loi bóle hóraf óito sar. Folana maiyafua ailla raikké, ailla loi hóraf óiye, engori maincé bonnai no goré. Goré né de bazu kiyé, bar mikká morotfua ailla onna bái, ailla loi hóraf óito ailla bout farat fúna giyé. Asé tái mone raikké, onora hoi no faro de buddí. Bái o muhtaram buzurg dosto, decor mazé foógi ói. Óde Zulaiha bóle góror gulam loi hóraf óito sar. Ettór mazé Zulaiha góror mazé maiyafuain asfasor bekkún dhalai dé, bekkúnore ekkán ekkán siyar diye, uggwá uggwá set diye, ekkán ekkán suri diye. Yusufore forda di búa gori aijje. Maiyafuain hoódde tuáñra sep haço, Yusufore muúntu ani diye. Sep haçibar baáti baáti bekkúne sep no haçi aró Yusufore ikká sar mazé biyudor mazé hol haçi félaiye. Ó baf bái, ibá insán no, ibá forista. Ettór bekkúne suwaric gorér, ó Yusuf, Zulaiháttu tuáñlla beci ador. Ekká tui Zulaihár sáte monca fura goró na. Ettór mazé Yusuf hoódde, Rabbul Alamin, more maiyafuainde ziyánottu tar, yíanottú aró molla ziyán beci behétor, tui more ziyarot gorai de. Hózorot Yusufe zodi en hoito bóle, "Ó Húda, tui more maiyafuainde tuáñttu basa," en hoito, Allah taala pake Hózorot Yusufor uore duattú basaito, ziyarot zara hoito. Kuranor mazé Allah nokol gorér, "Ó Húda, more ziyarot dahar, yíanottú aró molla ziyarot beci behétor." Allah ziyarot gorai diye, maiyafuainde ki haçi féllo bái? Añára hol haçi no félé. Maiyafuainde ki honodin morotfuainde hol haçi de asé né? Onora fara ma asé Allah. Niki uñth kongori tara uñth siri de asé? Táile hoi fariba. Kintu añára en hoi faijjum, maiyafuainde morotfuainde ki hol haçi de engori faijjum. Fariyan no bái. Niki zena goríballa Zulaihaye mojbur goijjé, niki Yusufe mojbur goijjé? No mate ó bisor gumor bái ende. Hoó na bái ai. En ken sutka yián no. Ellar maiyafuainde kiyóre no sába mara mole ezzat cór mazé. Ki cór mazé bái? Mole ezzat. Atikka mole tole dekíle keén go? Hénken mole tole sullam bái go. Añí edde Ramzanor mazé añára duwa tinna mole mondu zai. Zati ati doura bile to zammuinor mazé ekkán háli zaga nai diya. Ekka fin finna zor ódere tinna maiyafua, oitte oitte yar mazé sáti loi boiri. Te si ekka háli mikka fua uiththó sar, zettór mazé añáráre dikké lami gi. Te sin mazé ar tinna maiyafua tara hoitte añí, ekka añára cuñri muinna mikka manúic no hoite aine fariba. Ó hala, tuáñra moloi dekíle dur kiyá do? Oinno mikká aile uzailo, moloi dekíle dur do. Añárar moloir gaar mazé biyu keña asé niki? Niki guza keña asé de? No buzón niki de bana moloi cór mazé. Hoor biyari óile hoor biyari iri. Hodún farok óile baic biyari iri, gas biyari iri, fur keña biyari iri, fottí zolle mate wá. Bana moloi ezzar cór mazé Allah. Añára atikka dikka zodi atikka dekíle wá, táile no, enke sullam ba moloiya. Hoó ki no hoó? Ó bái, añára de sai no fari, tuáñra bout sai faro. Añára sai no fari, moloi ókkol sullam ba ango, keén goittám? Tóile ó bái, niki maiyafuainde morotfuaindóre zenar dawot de de, niki morotfuainde maiyafuaindóre de de? Hoó na. الزانية والزاني فاجلدوا. Allar zate pake Kuranor mazé formadde, zena goredde maiyafua, zena goredde morotfua. Agottún haré zikir goijjé, hoó na, maiyafuaré zikir goijjé, zenar mazé kosur maiyafuaindór, morotfuaindór kosur bizottún. Ibáye mobail uite marile, risib no gorile, uitar loi hotá hoi farer né. Uitare fotottu uitar lombor no loile, sutka bekot, labor bekot dólai no loile. Fúañti fúañti mobail no rakíle, e maiyafua ókkole morot ókkole taalluk no faribó. Maiyafua raitte uitare no dhaile, kamarat doroza kúli no dile, ettór mazé morot uite keéngori aibó? Ó maiyafua, morot ókkole ka kosuri dór, bekkún tuáñrar kosuri. Allaye Kuranot hoódde maiyafuaindor kosuri. Maiya morote sobe cúno Yusuf Zulehár boyan. E Zuleha Yusuf Allah kella dil foran. Fúniba né ze? Yusufore dórer fua diye amanot. E Zuleha no zani kúta dórer hiyanot. Allah raikké diyanot. Yusufor kurta bára muntu nebi sottu sai. Zuleha bolo giyo Yusufore loi zallai. Zulehattú Yusuf Allah ador no táito. Haram billa Yusufore zolom no dito. Abbar tai no faito. Átor angul hári dile, átor angul hári dile Yusufor zolwa sai. Zuleha bolo giyo Yusufore loi zallai. Muk kúliya hoi no farer, muk kúliya hoi no farer, nizor beçar muntu zai. Zuleha bolo giyo Yusufore loi zallai. Yusufore góror fua diye amanot, e Zuleha no zani kúta dórer hiyanot, Allah raikké diyanot. Yusufor kurta bára, Yusufor kurta bára muntu nebi sottu sai. Zuleha bolo giyo Yusufore sai zallai. Yusufore Zulehaye háttor hánar uore tulilo, Allah pakor kudurotor ayat forilo, Yakubor sera forilo. Yusufore dóri dile lamat telor doroza zai. Zuleha bolo giyo Yusufore sai zallai. E Zuleha burar otot giye re rastat, hon decor bacca buli fusar gorilo sikkat, huzur ki ailo rastat. E Zuleha burar otot giye re rastat, hon decor bacca buli fusar gorilo sikkat, huzur Yusuf ki ailo rastat. Furjuwani loti aiccé kudurotor sima nai. Furjuwani loti aiccé kudurotor sima nai. Fitin Yusuf kiyá bolo giye Zulehare sai zallai. Foila cúrur zamanat Zuleha Yusuf Allah fol ói. En ekkán zamanai foóñsibo ga abar Zuleha Allah Yusuf fol óibo. Aiyé zone forode buzi fariba. Ze kuthar maze Hozrot Yusufore Zuleha lorai, e kuthar maze Hozrot Yusufe Zulehare loraibo, biya tiya goriba de fúniba, fore zai. Bái o muhtaram buzurg dosto, e Zulehar tor maze bera otto Zuleha tui eraz gor. Ó Yusuf, tui eraz gor, Zuleha tor gunattú maf faibo, etolla hoódde. Onekkán kizore felai diti, sai suti felai diti, gofon rasta beçire no hobi, maiyafuainde teri bat beci zane. Maiyafuainde teri bat beci zane, gofon rasta beçire no hobi. Onekkán kizore felai diti, sai suti felai diti, gofon rasta hare no hoibo bái? Beçire no hobi, maiyafuainde feret bazi gori, teri bat soinna faille, tore ziyór felai dibo. Duniyar maze zedún kotol óiye bekkún maiyafuaindor zoriya, óine ze, zedún manúic dec saijje maiyafuaindor zoriya, zedún manúic dóngco óiye maiyafuaindor zoriya, etolla hoódde gofon hotá beçire no hobi. Yián buzite ekkán hotá buza foribo. Manúic uggwá bole samman bái bái, age yián to samman tuli yar moldi zabaitto duzo. Yián tur kego bole bole na, yián turiya. Dar turiyaro manúic ekzone 30 tiya di ekkán samman bara goijje, hotiya di ó bái. 30 tiya di samman bara gori hoddúr zati zati mottor basindar baide hozon, no mate wa ekzon. Samman mazi hoddé ó bái, aziya manúic no bana, tui nai re bana duizon, soro di wa. Ekka boiyare gou, boiyare gou dujje, samman dar gori ó bái, one mondu kiyólla bodde. Ó de hotá beci de baidde, kiyólla bole de? Hotá beci, aijkal hotá biyari aicce. No buzón niki de, bout killa biyari hoilam de tuá. Moloi biyari, hotá biyari, tete biyari, maiya biyari, zena biyari, goru biyari, muc biyari, gas biyari, bout killa biyari nai ne? Asé na bái? Biyari no buzó? Age odún ki biyari accíl de? Hotá biyari. Ó bái, hotá, hotá beci zaite, ó ma ki hotá? Tobe ki bái na, beci zaite, ó to mar ekkán 10 na, ó ki 10 tiya re, ekkán 10 tiya ar gun. Hóde 10 tiañ sáman baçáttu hoçé, thík asé, ar kuçiya babi de, hóde hotá ekkán cit. Hotá ekkán citore félai di, ki sai, tuti félai dibi. Ó maiya, ar niki 10 tiañ? En beci zawa to ya. Sótte, sótte ar ekkán goni zam, zam gomur walla. Hóde gubana ta beçire no hobi, ar 10 tiañ ki? Sótte, yara gom no lane, ar 10 tiañ ba tok nore beçire gor pan no dibo. Mondhot tuaiyé tattar maze manúic tane no ba. Ati ati bái o muhtaram buzurg dosto, doriyar sáit bái edde héçe. Ó, tuçattu bole uzal dori morer baade, itara bole isara gori dhahar. Ei, amare, ai, ikka, ikka isara gori dhahar. Ite hoódde, hekul to edde bala basinda ar kessú bain bala dui ekcó Bangla tiya. Zeda ore samman o dadi goi. O dadi matro samman or maze murda uggwá tuli diye, kofon tofon beraiya, bole ikka manúic. Ite hoódde aijja kusate binna ta baiye, ere murda tuli diye. Hoddúr aibá hoódde murda bokka félai de more oi. Félai di tai edde ottór maze, u hotá 10 tiya de kena ta kinil diwa. Onekkán ki zore félai di, ti sai suti félai dibi. Ki félai dibo? Sai suti félai dibi. Kuli saádde bole, murda sinar maze bole, dun cunaiya. Yián tulate golen fuli oi diwa. Cuna furaiya, ite hoódde ham óiye, cuna gún loi murda félai di. Góror maze aái foóñitte goi beçe hoódde samman bati bati kele hola de hoói goi. Ar ham no bazarot de aró kuli ham gorim boi, no ham gorim boi buli beçer moódde no hoódde gufon ata. Bazarot zai baade, adin na ati hedin horum masainne, adin datil amat, adin ilim mas, beçe hoódde ki goró, hoódde beçe foóñitte godiya badi duan ekkán goillam. E duan gori dela, duan gori duwa. Cuna hodún beci. En gotti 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 mas tin mas baade dor bana cúru goijjé, toin sani haf bilti mara cúru goijjé. Beçe bosale tore ki bái habi de na lobi de na hamai di duanottún. Ar añgún to bái no ho. Dake bái uggwá asé to hotte tar maze se sud beci gorer. Gotto musolmaner mutile ar gorot foribo, mamala beço gori bidi. Ke añgún to bái sai. Beçere ala ulla dora gora diye. Tuáñr maze beçe hotte, "Ó boin, tuáñr to honto bái, ó boin, tuáñr bade no hore keén goitto, ó ma, tuáñr zindigi endilla kiya? Añáre tuñí abar te onikka to baire to añáre zoma dere, añáre ho honto bái diyan." Hore tuáñre kena ho, keén goittam, tuáñr zindigi no hori. Tula tala di, tar botni hode fusar loi zaiyo, hode fusar no, ene ene mas giyé, ar din hode boin, hode motti gondola en ken bela, hode hon mikka bar mikka hone beri teri asona hone boro hota gumon hota kena hor boli hoi. Hode ki goittó mela? Hode ratiya tuáñr beça duanot tuai dade. Gorom maze nette aibá, tor maze pet pet gori hana tana habai. Matar maze tel tel diya de, ten ten sibi di. Sulsula sula gumaiye de, tor maze are are gumaiye diya, uriya loriya kuno ze hanis goi. Hore bái bolo de. Ek kuno zai, hore bede motot geran guri hanibi. Yalla, añáre fusar loile, tor maze hobi de, tui aire duwa manúic. Tui ki aire honto amar ar no hoile, tui mui lai ken gojjum. Ata buzí faron na de? Ó tote maiya bobar feri bakkenne bad dori aro, ratiya beçare tende sibi, onora goi sibi tibi dene gurtu dere. No de? Itar goi sibi der bole. Tende sibi tibi di aro beça tuare are gumai edda tammazi. Etura maze hodde ya, uri are kuno zene, bas tuto mai noaile sat bara de hat deri do. Ó bela hodde ki oiye tui ke jen gure amar banna onne ki mat kora dere no. Aijja e gorom maze tui nai re bara duwa manúic. Aijja tuáñr hotá are no hoile, ar hotá tuáñr no hoile, mamala keén óibo? Hode ki hoitam, e dui tin hore baiyo, tiya hodún asé, duan hobar loiyo, in honto amai de hore de mare kawa no foribo ne. Beçattún hotá bor agi, ekkut hotá kissa hot rakku agi. Uinor kissa hondún cúna bái diso. Maiya maincór akol beci bari diso, atiyo bari. Hotá gorom maze nuarer beçare adá mesal, angul salan dan dubar takka bái lorai di. Uba aicce matá lagai di, un saire keén golla hono oibo, ene. Aro sikkele roder gorome kakka ga maze hoille, ó bazi ol. Torottú yar gonni sinne man ganda laibo ne duwa duwa bode tane loile, matá bisarile, hotá cúru óiye, hotá tuwa bota bole manúic uggwar mati. Mondo dil de hotá sikkil. Óde aibá issá maze bole murda uggwá tuli diye, murdar bade gorar maze cúnar bosta to baiye. Ibá hoódde thík asé, mottú to baba na cúle goré di. Beçar hotá hotá loiyum ki murda uggwá to baiye de bole. Beçe de aro oro oro goi, hotá buijjó de mani. Hoódde fólana ye moói cúdda mari aro cúna de hoódde bosta baiye, dor bainne, duan loiye, kuta loiye, goru loiye, al loiye, jal loiye. Uitará ai hoóñsse goi, hora mari fele murda dahái diyé na. Ki dahái to hoódde? Ítara murda hora dahái dibo. Lasottún tarera lamba gorí 10-12 bosór ziyól maribe, halla ai zabe ziyól. Maiyafuaindór loi dók gubor no táhare no hobi. Maiyafuaindór no hobi, "Inna kaidakunna azim." Ar ze Misirot do maiyafuain, tuáñrar todbir beci bodda, tuáñrar zarbadi beci dor. Tuáñra morotfuaindóre fanot félai zano. No buzón né ki de, fanot hone félaiye? Maiyafuainde, bái o muhtaram buzurg, dustó, Hozrot Yusuf e hotá no mane. Etún ammá de Hozrot Yusuf alaihissalatu wassalam ore loi zai aró ziyarot goráiye, bela beli tumi mocuwara gorí. Diye de hoddin Allah, hoddin bade aníbo diri. Zulaiha entún gom gom hána tana dibi dar. Órattún hoddin bade Allar kudurotir nezam. Zulaihar beçare hamottún félai dibálla kosúr ikkán fai. Ela pablik boni giyé goi. Hoyekdin bade ocántir maze mori giyé goi. Mori bade ela Zulaiha gaga ói giyé goi. E Zulaiha Yusufore ziyorottún bair gorí no fare. Ziyorottún bair gorí no fare. E Zulaiha Yusufolla hañde, hañdte, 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 hañdte. E Zulaihar suk giyé goi, buro giyé goi. Hozrot Yusuf alaihissalatu wassalamor fuattí bóle duwa manúic ziyarot goillíl. Hoó manúic ó bái? Duwa manúic, duní zon bái, ekzon bóle baccár hána fakai dóinna, ar ekzon baccáre córab háboinna. Ekdin zibá baccáre córab hába de manúic asíle hoódde, Yusuf, onora añárattún beci murubbi buli lager, beci barik buli lager. One ekkán more kuwabot tabir de, one hoóde ki tabir? Aze ratiya gúm giyóm de, mui angur musuri musuri baccáre córab hábor. Íte sóiyi kuwab dekí diya. Ar ekzon fuattí baccáre hána hábaito duwa, íte ziyarot goillé de tará bóle, baccár hánar maze bic faiyé. Hone diye hoi no fari, niki faní háboinna diye, niki hána háboinna diye, hone duní zonor gola diye. Íte hoódde, aze ratiya mui kuwabot dekkóm de hoóde, mor matár maze rutir hoilla uggwá loiyóm, tara uggwá loiyóm. Hoóde baitor tole kuitte kuitte hár. Etún ammá Hozrot Yusufe kuwabot tabir der, tuáñrar bútottún ze baccáre córab hábor de dekó, íte zoldi ziyarot tuwal goríbo, baccár hádem bonibo. Ze manúice matár maze rutir boska loi aró faike kuitte kuitte hár, ítare baccá ene elai adalotottún fáñci dibo, fáñci di bade tar matár mogos ókkol faike kuitte kuitte háibo. Ói to hoódde mui kuwab no dóm, hoiyós ki ói giyé? Ene hoódde misá kuwab hoódde duwa dara bole. Aziya kuwab dekkom me hoódiya, héndilla onnán bodda guná. Enten no hoiyó. No dekí ar kessú no hoiyó. Ela Hozrot Yusuf alaihissalatu wassalam he, ó ziyorottún neeli dar goi de manúic ore do bái. Aijja ziyarot maze 10-12 bosór ói giyói. Mui uggwá bekosur geramor manúic. Aijja Misiror gulam accíl Umare. Ibar bibi he bekosurir maze ziyarot golai diye, mor hotá gán ekka baccáre hoiyó na. Hare hoito hoiyé? Baccáre. Allah hoódde, Yusuf, tui ar uggwá nekkar banda ói fariyo. Tuáñttún ziyolottún neelibálla añáre no hoó foitto. Hare hoiyó? Baccáre kiyólla hoiyó, tuáñr ziyolor miyad aró 8 bosór barái dilam. Aró ho bosór? Age 12, ela 8 ho bosór óiye? 20 bosór, há. Hozrot Yusuf alaihissalatu wassalam ocánti ói giyói. Ó ma, enke mamala, Hozrot Jibril alaihissalatu wassalam aái foóñiccé goi, ó Yusuf, tuáñttún foriyad gora foredde Allare, tui hoijjó de baccáre. Allah taala tuáñr mamalare ziyóla lamba gorí di diya. Ela añára foriyad hare gorí? Ó Allah, uite aibó halaiya, halaiya hoilé buijjó na? Aibó Bortaniyar dholaiya, Amerikar halaiya, ar mamala hól óibo, óibo ni? Hare ó bái? Hare ówa foribó hoó na? Allar zate pakore ówa foribó, ziba asman banaiye, ziba zomin banaiye, ziba tuáñre asibálla 32 zat di, tuáñr dóilla gana maincóttu baró ówa di, tuáñre dui zura mucóral diye, Allah ibare no ówa foitto, utorare ke Allah de mamala hól gorí no dim. Zeto tara óibo, heto taite óibo mamala onne de. Hare ówa foitto? Kadere kudurot dari bar kamal, anta rabbi anta hasbi zul jalal. Hare ówa foitto bái? Allar zate pakore ówa foitto, Allah tui boro karigor. Pahar báñgi saigore banor, saigore balu sor. Allah tui boro karigor. Asuli sara asmane raikko be soinnor ufor. Allah tui boro daktor, kiyore seba kiyore tor tui gazor. Kiyore biyaram sekra gazor aga gaya gomai boliyor. Hare ówa foitto? Allah re tisbih tuli asman banai raikké, zomin ore ful banai, asman banai raikké, تعریف اس خدا کی جس نے جہاں بنایا، کیسے زمین بنائی، کیا آسماں بنایا، پیروں تلے بچھایا، کیا خوب فرش خاکی، سر پہ کے لاجوردی سائباں بنایا۔ Matár uore asman, añáribálla zomin, háibálla faní, zibon goríbálla bibi, bát háibálla bát, deki no de Allah ibáre nomaz foitté duniyare hoile Allah zate pak hoódde mamala hól no gorim. Ó Yusuf, tui taré kiyólla hoiyós, more kiyólla hoós, 80 bosór ziyólor miyad barái dilum. Ere ho bosór óiye? 20 bosór. Bái o muhtaram buzurg dustó, e táti, táti, táti. Arek din bóle baccáye Misiror boro baccá hóabot dekí. Ere hone dehér de? Misiror baccár nam Rayyan, Rayyan. Hóabot dehédde, háttua boli goru, háttua lela goru háfiler, háttua boli dánor sára, sua dánor sára háfiler. Parlimentor mazé hóab boyan goijjé, tará hoódde, ذلك أضغاث أحلام وما كنا بتأويل الرؤيا بعالمين. Ó baccá, iín hóabor asu asu ókkol, iín ore añárattú nái. Ene hoó mattor, ó Yusufor mati ziyólot foijjíl, baccá sáki, itattú etodin baade Yusufor monot uiththé, 7 bosór, 8 bosór baade. Ó baccá, আপনি দিবানে hóabor tabir yián ziyólot uggwá beci bak dangor manúic asé. Ek kudure hoódde, ó Yusuf, ó sócca manúic, ekkán hóabor tabir de, añárar baccá ekkán hóab dekké, ó de ki hóab? Háttua boli goru, háttua lela goru háfiler, háttua boli dánor sára, háttua lela dánor sára háfiler, e hóabor tabir gán de na. Elomor cúfon nan mana. Hozrot Yusufe hóabor tabir elom zane, fot fot juab der, ó bái sáki, háttua boli goruttú murad 7 bosór tuáñrar decór mazé kéti óibo, háttua lela goruttú murad 7 bosór kaát óibo, ó boli zagat boli taimot dán óibo de, kéti óibo de taimot, híinore zoma gorí raká foribó, kaátor taimot mazé há foribó. 7 bosór kaát óibo, híyar agottú 7 bosór zominor mazé ket beci óibo. Ze aró baccáre hoiyé goi, baccá tui hóab yián beci fosón laiggé tabir. Hoto manúic ore háli óibo, hóabor tabir di diba. Sáki de Yusuf tuáñre dhar. Hozrot Yusuf hoódde añí no neillum ela. Añí no neillum, ó de kiyá? Ó maiyafuaindor bisar gorá foribó, ze maiyafuainde ol haçi félaiye. Ki hoiyé de ela? Ó maiyafuaindor bisar gorá foribó, ze maiyafuainde ki haçi félaiye? Ol haçi félaiye. En hoiyé mattor baccáye, kule maiyafuain bekkún dóra goijjé, Zulahá dóra goijjé. Etor mazé Zulahá hoódde, azi hok hotá hoódde, maiyafuain bekkún hoódde, Yusufe añáráre borkaiyé de no, añára bekkúne Yusufore borkaiyé di zena goríballa. Hoó buijjó né be? Hé zamanor maiyafuainde ekrar goijjé né? Hé zamanor no goré de. Fusár loi mane goré de lajja de. Niki kosuri maiyafuar, niki morotfuar, har hoó foribó tarattún. Hoó na bái, hoó tomar naformani niki beçiye goré de, niki beçai beçi goré de. Hoó na, besara bole sil bari aró hongor bari tiya amot, murad zai tungsiri aró, hotá no buzón de, beci aró, beçi fuaindóre abon, beçiye bole hotá no manon, kosur har. No mate ó. Beçir ze ela maiyafuain bekkúnottú ekrar gorá foré re, Yusufore añára borkai randi. Yusuf añáráre borkai de no buli zettót ma hoiyé. Etor mazé Hozrot Yusufore baccá dhai, Hozrot Yusuf gusól asól gorí baccár parlimentor mazé házir óiye, házir ói baade baccá loi bóle Yusuf loi hoitto zubanot hotá hoiyé. Ho zubanot? Hoitto zubanot lasottún Hozrot Yusuf uçí baccár mazé Ibrani zubanor mazé salam diyé, Arobi zubanot dua goijjé, baccá buzí no fare. Etor mazé baccá hoódde ki hotá hoila, hoódde Ibrani zuban añár bafor dinna zuban, hoódde Yusuf Yakub alaihissalatu wassalamor zuban, Arobi zuban Hozrot Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor zuban. Baccáttun Yusuf dilot goli giyé goi. Etor mazé hoódde adi ala tar tuáñr parlimentor oror mimbor táa foribó. Táte táte arek din hoódde, Rayyan baccá, Yusuf, tuáñttú Misiror ki bana foribó, baccá bana foribó, tui baccár layek. E 7 bosór kaát óibo de taimor mazé tuáñttún ín sóli maincé hába foribó. Hozrot Yusuf hoódde, inni hafizun alim, añí hefazot goróinna yó, añí keén keén gorá foribó zanoinna yó. Hozrot Yusuf alaihissalatu wassalam ki boni giyé bái? Mamá to Misiror baccá boni giyé goi. Ó musolmanor jamat, ze oníkka sobor goríbo, alga maiyafuar dháttun basi táibo, tokwa ektiyar goríbo, nizor monca mutabek no solibo, Allar zate pake ibare bóle ekkán hissá unca mortaba duniyat dibo, ahérator maze dibo. Diye né de? Allar zate pake Hozrot Yusufe sobor goronor zoriya, Hozrot Yusufe mon manittú basonor zoriya, nizor monce hoódde yíanor ulta solonor zoriya, Allar zate pake Hozrot Yusufore Misror badcá banai. Allar zate pake añára bekkúnore yó nizor monce hoódde yían no gorí, aró touba goríballa toufik dan gorouk, fariyum né de? Ela Misror badcá boni giyé goi. Boni mottor foila cúrut ham ekkán goré. Misir loi ziyán Kenan loi rasta asé, Kenanor rasta furai Misror dóri ekká maze ekkán ofis banai diye. Ki banai diye? Ofis banai darga mokorror gorí diye. Ele zimmadar hoódde tottún fottí din hádinna moiror baade ecar age age añáre astinge tula foribo. Manúic ókkolla meheman hána ekkán iyát banai diye, hone hone aiccé, hone hone no aiyé, manúicor namó diya foribo, foicá diya foribo, bafor namó diya foribo. Há, bái, endilla fet gorí dóna aiyé. Edún bái, endilla zulum gorí baade yó, hasari ofis ekkán banai diyar hoódde, astinge tula foribo. Tule ra fottí din, hono Yuhudar nam asé né? Hono Samurar nam asé né? Nam no fa. Ar ek din ecár nomaz dua gorí baade, astinge ekkán noiya bille fori saádde tommaze, Yuhuda bin Yakub, Samun bin Yakub. 10 báiyor nam, lattar maze faiyé raite raite bor gúm no dórer, ó báiyain. Gator maze félai dile yó, mui tuáñre no foram, tuáñra more forai dile yó. Hone hoódde? Hozrot Yusuf hoódde, hétonar maze foran orar dedde, aiccé de meheman inore beci izzot dera zok, in izzot ola manúic durottu aiccé de, hána mani diya zok, binna zohor fojoror nomaz fori matte tará bekkúnore ar ofisor maze barai diya zok. Ela Hozrot Yusuf nekab firi táito, manúic dekíle bihoc ói zaito. Báiyain bekkún binna foóñsai goi, foóñsi baade Hozrot Yusuf tholi tholi hotá hoór. Ódot boi no hoór. Ekzone hoódde ibá mottú Yusufor dóilla lage. Ar ekzone hoódde añár Yusufor añárar dóilla lage re. Añára keén dóilla? Ar ekzone hoódde Yusuf mori giyé, 40 bosór óiye, hono moijjé hono óibo. Hozrot Yusuf, ei, jasús ókkol tuáñra kúci sorca. Ar tuáñra jasús dóilla lage, sábbe dóilla lage, héngela goró. Héngela to no, añára jasús no, dóra giyé. Kiyá ottáibo bóle Hozrot Yusuf. Etún hoódde tuáñra hobái asó, tuáñra hobái asó. Hoódde 12 bái, ar dui bái hoçé? Hoódde ek báiyore bage aiyé. Ek báiyore hone aiyé? Bage, ar ek bái hoçé? Boniyamin hoódde górot asé, babe ain de. Hoódde tuáñrattún ar ekbar atti Boniyaminore ana foribó. Añí tuáñrar bútottún ekzon rakí diyum. Boniyamin no óile taré eri no diyum, añí tuáñrare añáttun jasús dóilla lage, tuáñra Yakub nobir fuain ói no añáttu sala foribó. Asóle báiyore aníballa zowa. Héne roi giyé de Yuhuda, roi giyé de boro bái. No bái góror maze giyé goi, bafor bái, "Baba, en ken corif, korim, sakawot ola bacca, añáre beci ador goijjé." Baba hoódde, "Mui yó fúinnom, e manúic ibáre mottú nobir dóilla lage, hono mor Yusuf no hono óibo." Endilla fuain de ki tor Yusuf, gura manúic cóitan óiye. Hán hoó bóle, "إنك لفي ضلالك القديم", bálla gale bana. Tui de muran gumrai maze asós, cóitan óiye de bafor hoódde. Bura ar bafor no deikkó, e cóitan no deikkó, bái, hei, mata kiya, kori kori mata, mata, mata. Ela yó Hozrot Yakub nobire fuain de baf, bura suk tuk giyé goi, folla de mik kori. Hoile, hoile mottor jejjada, keén goribo baze, hé mik kori de. Hoódde mottú ette zaito mone hoór, sukta aito, baci ar ekka dóro aito zaito. Ahér fua diyan, babottú dilam ekka ekka lage. Ela Boniyaminor obab añáttu diya foribó, ó futain di no farim. Tuáñra tor mor Yusuf loi ki goijjíla, fora dilo ni, abar tuáñra mottú Boniyaminor magor. Hoódde añára amake aní diyum, aní diya buli wada goró. Ela bafe bura hale suke bodna hada óile boddi, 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 ó sojrai feras. Ze gasor tole zai Yusufore bidai dil, e gasor tole fuain bekkúnore tiya gorí wada goródde. Tuáñrattú Yusufore dilla félai aiccó, Boniyaminore félai no fariba, tuáñra molle bekkúne wada goró, tuáñrattú góror maze aní diya foribó. Báiyain de wada gorí Misirot foóñsce goi. Yehuda báiyain aiyér de uwá barái aiyér, bafe hoiyé de, "Ó futain, tuáñra beci hánda hánda boli boli dica dica fuain. Manúic ókkolottú tuáñra ekku fuain dekíle fáñr foribó, ekka tuáñra alok alok gorí goilló." En hoiyé mottor dui bái alok alok gorí golér, tará ho bái giyé bekkúne 11 bái. Ela dui zura, dui zon dui zon ek zura mazé ho zura óiye, fañs zura, tarár maar boiccagún ó kusolla dóiya bekkún uggúa ói giyé goi, Boniyaminore fótor mazé félai giyé goi Misror baár kule. Etúr mazé Boniyamin fotna cúner bet bet hane. Allar rahat baki wahí dibe daro Yusuf. Bacca ya kule dila, tor bái Boniyamin Misror bodar mazé tiyai roiye hane. Boniyamin ekka bar hán goi. Hozrot Yusuf ekka mekap fini ar onno am gori bacca deres kuli aro Boniyaminore barainte zabe hoitar lode Kenanor haro fua ode Yakub nobir fua. Tui ede kiya ode Misror baccar ofisot gomot de more bole aite hoi diya, báiyoré hoó diya. Hode aiyó engori loi zar, hode baccar ofis uán ode buli goro buli buli zai hát fini aiyó. Deres fini aro baccar hezani fini boóut fini ende no finer. Hode taimot tara bekkúnolla hána toiyar gori félaiye. Hode ek borotonor mazé hána hozonottú hána foribo? Amade ó duizonottú hána foribo. Ela tara ó dode ó 10 bái fañs talot boi giyé goi. Honnor ói giyé goi? Boniyamin óde gura uwar ói giyé goi. Hozrot Yusuf óde tuáñttu boibálla kiyé nái, mor fúañti óge buli hoi. Boniyaminore tani loi zai baade górot gólai hoódde, forda tuli ana Yusuf, ó bái, mui tor bái Yusuf. En hoi mottor Boniyamin bihúñc ói fori giyé goi. Aijja 40 bosór baade ki fúno mor? Ó bái, mor babottú ante andi suk giyé goi, góror mazé mor honó ekkán dam nái bái, endur montun. Ó bái, aijja tore mari félaiye buli, bagáiye buli, misá hotá hoiye, tui hontú aiyé buli, bái ore dóri. Uccí baade dini bái hotá battara hoi hoódde, ó bái, mottú tore rakí to mone hoór, tottú ekká ham gora foribo, mui tore sur banai rakím de. Mor babar córiyotor mazé zehoní kehoní tottú ekkán ciz sur gorédde óile, itattún taré de 1 bosór gulami gora fore. Ó bái, mor cúnar piyala zibá faní hom, íba tor samanot golai dim, tore sur banai rakím mui, tui guccá no óis. Ín Allah Kuranor mazé zikir goijjé, lamba gótona, Sura Yusuf buli. Ó dode sai samana bani diyé mazé, samanor bútore baccar piyala, zibá cúnar piyala Yusufor golai di. Etúr mazé elan goróinna, elan goróinna, ayyatuhal ir, ó dhayola, tuáñra bekkún sur ókkol. Dhak maijjé. Hóde añára ki sur goijjí de, tuáñrattú kiyá di giyé de? Hóde añárattú baccar óde kiyá di giyé, piyala di giyé de, tuáñra diya. Zehóni kiyá ani dibo, tare uggwá uñçor suwari, hédun fuza añára tare saman diyum. Hóde tuáñra tuwai faribá, añára sur goittó aiccí de no. Bekkún tuwaiye, lazottú Boniyamin íba tuwai piyala tó óde faiyé sur. Etó ma bái aindá hoódde, Boniyamine sur goijjé de óile, íbar agottú uggwá bái Yusufe sur goijjíl. Ki hoódde lage? Óde bái uggwá accíl, bái sur accíl. Mane, ite sur de no accé de. Óde bái Yusuf sur ama. Allah Kuranot hoódde Yusuf hennittu ói ocánti. Ki sur goijjíl Hozrot Yusuf? Nobi ókkole sur goríbo no de. Óde sur banaiyé de keéngori? Hozrot Yusuf alaihissalam ma mori baade babottún fala muckil ói giyé goi, tobolik dóra loi. Nizor boinore, ó boin, hoódde, ó boin, ya, mor fuabar ekká tui fali suli dór gor, mui tottú dór ói lobi nai. Fuottún di tamanna hoór, ekkán bole cúnar hórai siyan bole. Hozrot Yusufor longir bútore bani diye, aga gura tui zettór mazé no far, Yakub alaihissalam górot ai tuar Yusufor gaar mazé át diye mottor siyol yam fai, óto to bái sur goi. Tokón ar bigila foribo. Siyol nize bani de Hozrot Yusufore ki banai de? Sur banai de. Etto tola hoódde bái inde hoódde, hoódde ite sur goille bái óde boni Yusuf óde fuottú óde siyol sur goijje. Allah hoódde Yusufe toó hotáre cupai sobor gorí giyé. Óine ki hoódde lamba hotá no hoiyé, ítara attú rakí diya fori furcá goijjé. Yehuda hoódde ar bazarottú fakka wada loiyé, ó bái, sáb honi gore rakó, totta Boniyaminore doona hoinno bare, sattú bái tara bekkún de. Ala bái, eni bekkún bar mikká neeli baade mocuwara gorer. Yehuda hoódde babore keéngori muda haim, foila ebbar kosuri goijjé, abar hela yó giyé keéngori muda haim, tor ero hoóge babare. Tar babar ói abar tor bái sur goijjé, baba hoódde, "Na bol sawwalat lakum anfusukum fasabrun jamil." Ehón tuáñra nofse tuáñralla mon gát hotá banaiyé de, mui sobor gorim. Ódode. Abar hoódde, "Ó fuain, tuáñra mor bái Yusuf hoódde Boniyaminore fúañti tuwó goi loffe za." Hozrot Yakub. Fuain de hoódde, "Abar tui aijjó furan gumrai hoóre Yusuf. Mori giyé ne fori giyé fatta nai, bagor góror mazé, bagor gusso boni giyé goi. No, tuwai tuwó goi, icca mani mari." Etor mazé bái muhtaram buzurg dustó, Hozrot Yusuf alaihissalatu wassalamor guccír mazé háiddo fura giyé goi. Góror mazé bóle 90 zonor family accíl. Hozonor bái? 90 zonor, 93 zon leikké de kitabot. Ela, Hozrot Yusuf alaihissalatu wassalamore daki hoódde, "Ai, ó Yusuf, añárar góror mazé baf beci hanti hanti sukki goi, Yusuf Allah buli." Ó bái, kessá hoódde Yusuf hoódde no. Hoódde añárar góror mazé family waiccá, bekkún tiraiccá, gura goin ókkol haner, ore kara raham goró na. Hozrot Yusuf ore cóille fodda no, Allah hoódde Yusuf sinno de ala. Etor mazé hoódde, Kananor Yakub nobir fuain, tuáñrattú Yusufor sombonde ki goijjíla tar asé né? Góror mazé bage aiyé bóli gom kurtala diyaré lobor de tar asé né? Hoódde, kiyá Yusuf asé né? Añí Yusuf, añí Yusuf, añár bái ire. Aba tuñí Yusuf né ki? Ire ki habar bóle? Habar bóli bade bekkúnore kosuri maf gorí diya giyé. Iín sóitane goijjé de. Bái o muhtaram buzurg dosto, etor mazé hoódde jubba wala ze, ó jonnotottú accíl de Hozrot Ibrahim Allah, jubba ibá loi zaiba de, mor babar sera doli diba, sukor duniya zaibo goi babore, etor mazé jubba loi itara bái ókkol zar, Hozrot Yakub to futain, tuáñra mor mazé zira ekkan hotá hoito mone hoór, aijja mui mor Yusufore ekka huzba gomor. Fuain de din furan hotá tottú ki no furaibo né? En hoi hotá furai aró hotú manye. De aró fuain foóñsai, ó ba, Misror ziba baccá ziba tor bái Yusuf. Babu tui keén laibo ala? 40 bosór baade ó ba, tor bái Yusuf. Ar tor bái Misror baccá boni giyé, añára beci bodda kosur goijjí. Ó ba, añárar ekka guná guná ekka maf sai, babu, dai tuáñrar guná hámaká maf saiyum. Etor mazé sukor mazé dóri diye binai aigiyé goi, ó futain, toré ki hoilum mui? Etor mazé Hozrot Yusuf alaihissalatu wassalam orar di félaiye. Ar baf oti, hátai oti, nati oti, futi oti, bekkún family loi tuáñra Misirot aijjó. Hozrot Yakub alaihissalatu wassalamor aulad Misirot zadde ottór mazé Hozrot Yusuf siyarot boi roiyé. Etor mazé 11 bái, baf ottú ma, duní zone goli baiccá ma sójida tahiyya, hollare zukai, hé zomanar mazé jaiz asé, zomanar mazé jaiz nai. Tará etor mazé goler modde, قال يا أبت هذا تأويل رؤياي, ó ba, yián eri kuwabor tabir. 11 uwá lari ek dhákottú, mol lari ek dhákottú bor óiye de kuwabor tabir. 11 uwá hala lari uggwá dhola lari sójida gorédde kuwabor tabir. 11 uwá tara sanot dile sójida gorédde mor yiánor tabir. 11 uwá tarattún 11 bái sanot dilottún ma baf duní zon kuwabor tabir fura óiye de dela. Óiye de dela. Hozrot Yusuf nalo giyói, kuwabor tabir fura ói giyói, Misror baccá boni giyói. Ar Zulekha, در بدر پھرتا ہے زلیخا آوارہ، کہاں گیا ہے وہ میرے پیارا؟ در بدر پھر رہا ہے یوں زلیخا آوارہ، کہاں گیا ہے میرا یوسف پیارا؟ Ó mor Yusuf, hoçé gila aijja mui tolla bolo giyum buli hoi. E Zulekha bole honíkka Yusufor nam dóille ek mut cúnar tiya dibi de hábi buli. Diti diti babor dinna doulot guri fura bile Yusufor binai giyói. Arek din bole Zulekhaye uggwá bole pitolor bút accíl, bút ibáre hoódde, "Ya, e 80 bosór foijjonto tottún Yusufore maijjom no dos, tora jobab di." Añsur ali rajjo jobab dilaiye, ek lomba dát tuli hoódde, "Ó Yusufor bare Allah, aijja bút ibáttun 80 bosór maijjom more Yusufore no de." Yusufore banaiye de Allah, tui ekka more Yusufore dese na, iín ekka bole ju poribani. Zulaikhattú kuthá fura giyé goi, gór fura giyé goi, doulot fura giyé goi, rong giyé goi, dhok giyé goi, saya giyé goi, bol giyé goi, tiya giyé goi, cúna giyé goi, gór giyé goi, baccagiri giyé goi, murar ek kunot zai, hañsale ju porikkan baniyaré Yusuf, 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 Yusuf gorédde bole. Keén ador Yusuf? Ó Allah, ó Yusuf, Allah, more ekka Yusuf dese na. Etor mazé hédin bole Zulekha binna dua goijjé, fozoror baade Hozrot Yusuf alaihissalatu wassalam 3-4000 lockor loi gurar fore suwar ói Zulekha asé, Zulekha hoçé Yusufe hoi no fare. Ju porir mazé Zulekha boi roi, Hozrot Yusuf zargói gurar fore suwar ói. E Zulekha burar otot giyére rastat, hon decor bacca boli fusar gorílo sikkat, fuzur tiyailo rastat. Badittún musallat di ibá hon decor bacca, en gori sane sókot sadar goi suke no de omor. Mane ki de? Etor mazé hoódde, "Yusuf, ó Yusuf, endilla ekkán harami, tore Misir bazarottún kini ani ar góror mazé fulor bicana bicai, teban gori añçi añçi hábai lon de, dudor golos hábai di lon de Zulekha. Aijja tui Misiror bacca boinnot, more ekka hóbor ken no lor?" Etor mazé hoódde, manúic uba kamiyab óiye, zibaye nizor moncar ettiba no gore. Ó maiyafua kamiyab óiye, zibáye mone hoddé no goré, Allar order muúntu diyé. Ó maiyafua morotfua toba óiye, zibáye mone hoddé goijjé, Allar zaate akibattún doulot hári loiye, rong hári loiye, tók hári loiye. Roiye de. Yusuf alaihissalatu wassalam sobor goijjé Allah, tokwa ektiyar goijjé, Misror bacca banaiye, Zulekhaye monor monca mutabek soille, ó maiyafua, Zulekháre gorib banaiye, zúforir mazé golaiye, golaiye ne de. Bacca zeruwa, bacca zodi ehón zibon goródde hoçé, no buzón né ki de, zúforir mazé, etúnor mazé, Zulekhaye zettór mazé hotá yián hoiye. Allar zaate pake Yusufore hoódde, Yusuf, tíya, tíya, tuñí kiyá no loris? Tói Zulekhár cúkur ada gorí goi, Jibril aláihissalam hoódde, Zulekhár ki gorí goi? Ó ma, ere ken Zulekha? Zulekha iye maiyafua to dibe iye. Ei, Yusuf ore añí dhar buli hois. Oral gorom diye. Zulekha hoódde buri ibare, Yusuf hoódde buri ibare aito hoó goi. Nuaibó bóle tuáñre dhar, hoódde Jibril hoódde tuáñttu za foribó. Lehra moócce goi, hoó tui onnó añí Zulekha, toré ki hoilam de Zulekha re? Ó ma, tui ki endilla halot, tui ki soódde hoó, more ki dhekka de? Ó hoiccé are ziyán sailum, ehón yián somot diya. Hon nam bola? Hoiccé are ziyán sailum, ehón yián somot de. Yusuf, fit dibi re, Jibril hoódde fit kiyá diyos, mun de. Ikká sa, ikká no sas. Bái muhtaram buzurgo dosto, etúnor mazé Zulekhaye hoódde, ó Allah, etodin mula fitolor bút ibáttu maigginum, Yusufore no fom. Aijja fozoror baade tottú emmottú maigginum de tottú faiyum, tui no ki doya, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallahu Yusuf Nabiyullah. Hozrot Yusuf nobi buli hoi, ó Zulekhaye kalima fori Islam kobul gorí félaiye. Islam kobul gorí baade Zulekhaye hoódde, ó Yusuf, molla ekká dua goró na. Hoódde ki dua goittám? Allar zaate pake more agottú aró ekká cúndor banai dilla, agottú aró more bondi balla, more ekká juani ani diballa dua goijjé matro Allah agottú aró cúndor banai diye. Agottú aró sega ola, dok ola, rong ola, cokila, jomila, dok ola banai di félaiye. Allah Yusufottún Zulekhare biya gora foijje, Hozrot Jibrile biya tiya gorai di. Ki gorai di to bái? Biya tiya gorai di hoó tabir furo óiye né? Mui Misiror badcá bonim, héçe tui more lot fabi, lot fai né? Zulekhaye buijjé de uán, hoó tabir 80 bosóror matát bóle. Fura. Yar to 40 bosóror matát kiyó? Fura. Ela Zulekhaye Yusuf tara duní áte dóri aró dulha dulen, sobe zubab gora no forer, dola ówa no forer, bilding uán build óiye. Honnánot? Zulekhaye bainnil de háttala ganot goli baade Zulekha. Hósor bini baade nomazor hóor, becomor hóor goli baade nomazor hóor bini. Hozrot Yusuf hóor gulloi tiyai roiye. Zulekha sóidat foijje de, Allah cúkuriya, ó Húda, tui enken barosa. Ekku sóidar maze bóle rait fura zargói, Yusuf ó Zulekha rait zargói, en gori ki Allar zikir gorar roiyot. Ó Yusuf, tore cúndor banai di, ibar zikir goromot de, ibar yad goromot de. Ki báiye more tuáñre milai de, tui more milai de no. Ekka aiyó na, hoçé adde. No buzé, ó bibi de adire, Yusufe, añí no farim, lasottún kulot gori ani aró falangor neçai aró, dini zone hotábattá hoddé hoddé maze Zulekha diye dur. Honnán dur diye de? Bildingottún diye dur duri zati zati, zettór maze Zulekha durer, Hozrot Yusuf fuañti fuañti durer. Ore kurutar les foila hone faitte bisoyan. Yusufottún Zulekhaye dam maijje les siri giyé goi. Ela Yusufe Zulekha durotte kurutar les siri giyé. Zai aró lamaz tala doroza doroza kúli aró nele dottor maze foila har baf faiye. Adi de Misirore beçare ehón Jibril aicce giyé. Ei Yusuf, no loris. Har kosuri ho. Foila har kosuri aiccíl? Nomate ó. Zulehar, ode ehón har kosuri, ode mor kosuri, kutalle suttu ode muntu baça. Ode bisuttu baça, bisuttu baça hoile ehón tor kosuri tui loraite tolla. Ó Yusuf, e bildingor maze Zulekhaye tuáñre lorail. Aijja tuáñr bibiye tuáñttún hásal gori lora forer. Há, tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Allah hoódde, añí din bodol sola gorí dim, ek din tui ibar muhtaj, ar din ibar tuáñr muhtaj. Wa Yusufe Zulekhare loraiyé, Zulekhaye Yusufore, ela Yusufe hare loraiyé? Zulekhare. Jibril Amin hoódde, fuan fuan ói giyé goi, din din ni goró goi. No buzón né ki de? Allar zate pake añára beggúnore hoiyí de mutabek za fúinne tamam amol goríballa toufik dan gorouk. Wa ma alaina illal balag, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Ar wada fura goríbar jinis no, kiyá mato?